faingataʻaʻia. Ko e ʻAfiona, ko e maka koloa, mo hoku hūfangaʻanga. Sīsū ē, ke ke ʻafio mai muʻa. He ko hoku maluʻanga. He ko e moʻui ni ʻi ho ʻaofinima. ʻAloʻofa mai kiate au. Teu hiva fakafetaʻi ki hoku ʻOtua. Ko e lelei lahi ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ʻa hoku ʻEiki fakanonga, lolotonga ʻeku faingataʻaʻia. Sīsū ē, ke ke ʻafio mai muʻa. He ko hoku maluʻanga. He ko e moʻui ni ʻi ho ʻaofinima. ʻAloʻofa mai kiate au. Sīsū ē, ke ke ʻafio mai muʻa. He ko hoku maluʻanga. He ko e moʻui ni ʻi ho ʻaofinima. ʻAloʻofa mai kiate au. He ko e moʻui ni ʻi ho ʻaofinima. ʻAloʻofa mai kiate au. Ko e tohi ʻeni ʻamanaki ke u lau, ke fai mai ha kiʻi koukou he efiafi ni, vahe ʻa e Kosipeli naʻe tohi ʻe Maʻake, vahe 16, veesi ʻuluaki pē ki he 6. ʻO pehē hono fakalea. Pea hili ʻa e Sāpate, ʻo fakatau ʻe Mele Makitalini, mo Mele ko e faʻē ʻa Sēmisi mo Sēmisi, mo Sālome, ʻa e ngaahi ʻakau malu lelei, koeʻuhi ke nau ʻomi ia ʻo fakatolonga ʻaki ia. Pea ʻi he hili ʻo e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, naʻa nau ʻomi ia ki fonualoto, feʻunga mo e ʻalu hake ʻa e laʻā. Naʻa nau fepehēʻaki, ʻO hai te ne tekekaʻi maʻatautolu ʻa e maka mei he matapā ʻo e fonualoto? Pea ʻi heʻenau sio, naʻa nau ʻilo kuo tekaʻi atu ʻa e maka, he naʻe lahi ʻaupito ia. Pea ʻi he hū ki fonualoto, naʻa nau mamata ki he talavou ʻoku nofo ʻi he potu toʻomataʻu, ʻo kofu ʻaki ʻa e kofu tōtōlofa mo hinehina. Pea naʻa nau ilifia. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻOua te mou ilifia. ʻOku mou kumi ʻa Sīsū ʻo Nāsaleti, ʻa ia naʻe tutuki ki he ʻakau, kuo tuʻu hake ia, ʻoku ʻikai heni ia, vakai ki he potu naʻa nau fakatokoto ai ia. Ke tau ki he folofola ko eni, ʻa tautolu. Te pole pulu pau lau ka. ʻEiki ko hoku hūfanga he taimi ʻo e faingataʻa. Poʻuli fau hoku hala, kakai siane, fāmili. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe hūfangaʻanga ka ko e ʻEiki pē. ʻOku kau fakataha mo e punake ʻo e hiva ʻo e pō ko eni. Fononga ʻi he faingataʻa, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe feituʻu ke kumi hūfanga ki ai ka ko e ʻEiki pē. ʻOku fakamālō ki he faifekau ʻoku ʻoatu e faingamālie ko eni. Ko e pē ke hū mai ka mai he faifekau kiate au. ʻAi pē ke nounou. ʻAi pē ke nounou. Ke lau ia ʻo e behind the pulpit. Once you are there, you're the boss. Ka te talangofua pē he ʻoku ko e faifekau ia ʻo e siasi, pea hā pē meʻa ʻoku lava ke tau vahevahe he pō ni, ʻoku fakalototoʻa ki he fāmili. Talanoa ko eni naʻe lau ʻe he faifekau mālōlō. Talamai hili pē ʻa e Sāpate, fononga atu ʻa Mele Makitalini, Mele faʻē ko ē ʻa Sēmisi pea mo Sālome, mo e ngaahi matalaʻiʻakau ko e teuteuʻi, ko e hanga atu ke teuteu ʻaki e sino ko ia ʻo Sīsū ki heʻene telio. Pongipongi Sāpate, ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, kau fefine tatau pē. Talamai naʻa nau haʻu ki he fonualoto ʻo Sīsū ke fai hono tākailolo ʻa hono sino. Ka ko e hā e talanoa naʻe fai ai e ʻuna loto pea fakakaukau atu ki ai ʻa e kau fefine ko eni ke fai ʻa e lea māvae, fakahekeheka folau fakaʻosi pea mo e sino ʻo e Fakamoʻui. Ka naʻe ʻi ai ʻa e fehuʻi ko eni he fakakaukau ʻa e kau fefine. Pea iku pē ʻo tō mai pea mei honau lotu tuʻufanga fakatapu. Kapau te tau aʻu atu ki he fonualoto, ko hai nai ʻa e tokotaha te ne hanga ʻo tekaʻi ʻa e maka? Who shall help us roll away the stone? Ko e fakakaukau pea mo e taumuʻa te nau aʻu ki fonualoto. Ka kuo hanga ʻe he tāpuni ko ia ʻo fonualoto ʻo ʻomi e fakakaukau, ke nofo e fakakaukau ʻa e kau fefine, ko hai nai, ko hai nai ha taha te ne hanga ʻo tekaʻi ʻa e maka. Talamai he talanoa ko e taimi pē naʻa nau aʻu atu ai ki he fonualoto kuo ʻosi tekaʻi ʻa e maka ia ko eni. Taimi pē naʻe aʻu atu ai ʻa e kau fefine naʻa nau ofoofo, naʻa nau ʻohovale ʻi heʻenau hanga ʻo ʻilo kuo fakaaʻu ʻa e maka ia ko eni. ʻO ʻikai ha nima ʻo ha tangata, ka naʻe fakaaʻu ia ʻe he ʻOtua. Ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fakaaʻu ʻa e maka ko eni. ʻIo, ko e ʻāngelo ia ʻo e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo tekaʻi ʻa e maka ʻo e fonualoto. Talamai he talanoa ko ʻenau hohaʻa mo ʻenau ngaahi meʻa naʻe tokanga ki ai ʻenau fakakaukau ʻi hono tekaʻi ko ia ʻo e maka ʻo e fonualoto, kuo ʻikai ke toe fiemaʻu. Koeʻuhi kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato pea ne hanga ʻo fakahoko ʻa e meʻa kotoa pē. Kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. ʻIate ia ʻoku faingofua e meʻa kotoa pē. Ngaahi loʻimata kuo tō ʻi he ngaahi faingataʻa, fehangahangai mo e kau fefine. Talamai naʻe ngata ia heni. Tālala pea mo e ilifia naʻa nau fehangahangai mo ia, kuo ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga, he kuo ʻosi toe tuʻu ʻa Kalaisi ia pea mei faʻitoka. Toe tuʻu ʻa Kalaisi ia pea mei fonualoto. Ki he fāmili, ʻAisea kae ʻumaʻā Lenta, toenga e fānau. ʻOku ou loto pē ke fakamahino kiate kitautolu ʻi he pō ni, ko e ʻOtua tatau pē naʻa ne hanga ʻo tekeʻi ʻa e maka ko eni. Ko e ʻOtua tatau pē naʻa ne hanga ʻo fakaava ʻa fonualoto. Ko e ʻOtua tatau pē ʻoku ne ʻafio heni he pō ni. Ko e ʻOtua tatau pē te ne ngāue ʻi heʻetau moʻui. Ko e ʻOtua naʻa ne tekeʻi ʻa e maka fonualoto ʻo e Fakamoʻui. Ko e ʻOtua tatau pē te ne hanga ʻo tekeʻi atu ʻa e faingataʻa, ʻo tau fehangahangai pea mo ia. ʻOtua tatau pē te ne ʻatu ke ne hanga ʻo tō ʻa e maka ʻo e faingataʻa, tofanga ai ʻa e fānau pea mo e fāmili. ʻIo, ko e ʻOtua tatau pē te ne ʻoatu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Ko e hanga pē ʻo fakamahino kiate kitautolu kau Kalisitiane, ko e ʻOtua ko ia ʻoku ta lotu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻa e mālohi ʻiate ia. ʻI ai e ngaahi tala lahi ʻe tolu ʻoku ou loto ke u lave ki ai ʻi he poupou ʻo e efiafi ni. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku feʻunga ʻa e fakakaukau ʻe ua, he koeʻuhi ʻoku ʻumuʻumu ʻa e taimi. ʻUluaki, ʻoku ou loto ke tau vakai angē ki he faʻahinga tui ko ia naʻa ne langaʻi ʻa e ʻofa ke tupulekina ai ʻi he fakakaukau ʻa e kau fefine ko eni ke nau ʻalu ai ki fonualoto. Tupulekina ko ia e tui naʻe maʻu ʻe he kau fefine ko eni, pe naʻe anga fēfē. Fakafetaʻi ko e kau fefine tui mālohi eni kau Kalisitiane. Lea pē ki ai ʻa e ʻaposetolo talamai ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 11, veesi 35, ko e tui naʻa ne fakafoki mai ai ki he kakai fefine ʻenau kau pekia ke nau toe maʻu ʻa e moʻui. Talanoa ki ai ʻa e kau tangata ʻi he tohi ʻa Hepelū vahe 11 mo e kau fefine, ʻa kinautolu kau ai e kau fefine ko eni, ʻenau tui ʻoku ʻikai ke toe lava ke toe feituʻu ʻenau fakakaukau. ʻI he taimi naʻa nau fakakaukau ai ke nau ʻalu ki he fonualoto, naʻe telio ai ʻa e fakamoʻui. Hanga ʻo fakatokangaʻi ko e tui eni ʻa e kau fefine naʻe fakamālohia ai kinautolu ke nau tuʻu ʻo ʻalu. Ke nau tuʻu ʻo ʻalu ki he fonualoto. Vakai pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he fakamoʻui. ʻI he taimi tatau pē kau Kalisitiane, ko e fehuʻi ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ko fē ia e kau ākonga? Ko fē ia ʻa Pita, Sione mo Sēmisi, kau ākonga naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū? Fehuʻi ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Tali ʻe Pita, ʻio Sīsū, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Hokosia e taimi ko eni, ko fē ia e kau tangata? Ko eni e kau fefine pē eni ʻe toko tolu, koeʻuhi ko e lahi ʻenau tui mo ʻenau ʻofa ko ia ki fonualoto, naʻe kikili pē ʻenau tui ke nau ʻalu atu ki fonualoto ke sio ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he fakamoʻui. Mahalo pē naʻe toitoi e kau tangata mo e kau ākonga koeʻuhi naʻa nau manavahē. Mahalo pē naʻa nau ilifia ki he kau sōtia Loma. Ka ki he kau fefine ni, talamai naʻe tutui pē, tutui atu pē ʻi heʻenau ʻofa ke sio ki fonualoto. Talamai he talanoa ko e kau fefine ko eni, Mele Makitalene, Mele faʻē ʻa Sīsū pea mo Sālome. Naʻa nau kau kinautolu he muimui ʻa Siosefa ʻi he taimi naʻe siʻi fata atu ai ʻa e sino ʻo Sīsū ke ʻave ʻo telio. Naʻa nau mamata kinautolu ki hono tuku hifo ʻa e sino ʻo Sīsū ki fonualoto. Naʻa nau mamata ki hono taʻaki ʻa e ngaahi meʻatā. Naʻa nau siʻi tuʻu fakalongo pē ʻo tangi. ʻIkai ke lava ha meʻa. He naʻe ongo ki honau loto ko eni honau ʻofaʻanga. Ko e hā e meʻa lava ke fai? ʻI he taimi tatau pē siʻi kau ākonga naʻa nau toi takai ʻo. Kau fefine tatau pē naʻa nau mamata ʻi hono takai ʻaki ʻa e ngaahi tupenu ʻo e sino ʻo Sīsū. Naʻa nau tuʻu pē ʻo mamata ki hono tāpuni ʻe he kau sōtia Loma e fonualoto. ʻIkai ha toe leʻo ʻe ongo, ka ko e tangi pē pea mo e loʻimata. Ongo ki honau loto ʻa e māvae mo honau ʻofaʻanga ko e Fakamoʻui. Ongo ki honau loto koeʻuhi naʻe fai ʻa e maheni. Fai ʻa e feohi, nau ʻilo e tokotaha ni. Pea ko hai ia e kau Kalisitiane taʻe tō haʻane loʻimata? Ko hai ia taʻe tangi? Ko hai ia taʻe ongoʻi ʻa e māvae ʻoku hoko hangē ko ia ʻi he pō ni? Tangi e fānau koeʻuhi ko e tangata naʻe ʻilonga ʻene ngāue. Tangi ʻa e fānau koeʻuhi ko e taʻe fie māvae pea mo e tamai ko eni. Tangi ʻa e fānau koeʻuhi naʻa nau mamata tonu, nau sio tonu ʻi he feilaulau kuo fai ʻe he tamai ko eni. Talamai ʻe he talanoa naʻe ʻikai ngata ai e tui ʻa e kau fefine. ʻI he taimi naʻa nau foki ai ki honau ngaahi ʻapi, talamai fonu honau loto ʻi he ʻofa. Faingataʻa ke fakangalo. Manatu melie ki he ngaahi tōʻonga moʻui naʻe fai ʻe Sīsū. Pea ko e ʻuhinga naʻe ueʻi ai honau loto, ke kikili pē pea vivili atu, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, te nau ō pē ki fonualoto, ke sio ki he sino ʻo Sīsū. Tō e laʻā, hoko mai ʻa e Sāpate, tāpuni e ngaahi falekoloa, naʻe ʻikai ke nau toe lava ke fai ha meʻa. Foki e kau fefine mo e fakakaukau, ʻikai ai hanau toe liu mai, ko hai ia te ne hanga ʻo tekaʻi ʻa e maka. Faingataʻaʻia ʻenau moʻui. Nofo ai ʻenau moʻui mo ʻenau fakakaukau, pe ko hai nai, ko hai nai ha taha ʻe tokoni mai ki hono tekeʻi ʻa e maka, ke hē pē ke mau sio ki he Fakamoʻui ʻoku telio ʻi hono telioʻanga. Ko e ʻilo siasi, taimi lahi ʻoku ou tala ki he siasi ko ē ʻoku ou kau ki ai, ʻoku ou ʻilo ko e ngāue ia ʻa e siasi ʻe fakaʻosi ʻe he kakai fefine. ʻĒmeni. Tangutu mai e kau ʻeletā, he mou lava ha meʻa. Ko eni ko Pita mo Sēmisi mo Sione, lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa, ki he lahi ʻo e ʻofa pea vivili, ʻikai ke pehē mai ko hai e kau sōtia, ko hai mamafa fuʻu maka ko ia te nau lava ke tekeʻi. Naʻe nofo ai ʻenau fakakaukau, ka mou hanga ʻo meʻa ʻe kau Kalisitiane, kuo hanga ʻe he ʻofa naʻa nau maʻu, ʻo ueʻi kinautolu ke nau ʻalu pē tatau ai pē mate pe ko e moʻui. Kau ākonga kuo nau hola. ʻIkai ha taha ke tuʻu tafaʻaki ke tokoni. Hanga ʻo fakatokangaʻi e tāpuni ko ia ʻo e fonualoto, ko e fakataipe ia ʻo e ngataʻanga. Teʻeki ai ke ngata ai, talamai taimi naʻe tāpuni ai ʻa e fonualoto naʻe silaʻi. ʻIkai ngata pē hono silaʻi kae fekauʻi ʻa e kau sōtia ke nau hanga ʻo leʻohi. Leʻohi ʻa e fonualoto. Ki he kau fefine, ko hono taʻofi kinautolu ke ʻoua te nau toe ngāue ki he sino ʻo e Fakamoʻui. ʻI he taimi ʻoku nau sio atu ai ki he maka kuo silaʻi mai ʻo e fonualoto. Ki he kau fefine, ko e ngataʻanga eni ʻenau ʻamanaki, ka naʻe ʻikai ke lava ke taʻofi ai kinautolu, ka talamai he talanoa naʻa nau vivili atu pē. Vivili atu pē ko e fiemaʻu ke sio ki he Fakamoʻui. Lava fēfē ke mau hanga ʻo tekeʻi ʻa e tāpuni ʻo e fonualoto? Kau Kalisitiane, fāmili, ko eni ʻa ia naʻe faingataʻaʻia ai ʻa e kau fefine. Fēfē nai kitautolu ʻi he pō ni? Fāmili, mahalo pē ko ia kuo hoko ʻi he pō ni, ko e palopalema ʻetau fehangahangai pea mo ia. Ko e fehuʻi ʻoku nofo heʻetau moʻui, ko hai te ne hanga ʻo faʻao ha faʻitoka? Ko hai te ne hanga ʻo tekeʻi ʻa e mate mei heʻetau moʻui? Ko hai te ne hanga ʻo fakamoʻui hotau ʻofaʻanga ko eni kuo ne pekia? Pea mahalo pē ko e ngaahi maka ia ʻa e kau Kalisitiane ʻoku nofo he ʻatamai mo e fakakaukau ʻa e fānau, pe ʻoku toe ʻi ai nai ha ʻamanaki ʻe toe tuʻu nai e tamai ko eni, ko fē nai e ʻaho te u kau fakataha ai pea mo e tamai mo e faʻē kuo nau mālōlō atu ʻi taʻengata. Mahalo ia te ta hanga ʻo fakafehuʻia ʻi he pō ni. Ke hangē pē ko e kau fefine, neongo ʻenau ʻofa pea vivili atu, ka naʻe kei ʻomi pē ʻa e fehuʻi ko eni, ko hai nai ke mau kau fakataha ʻo tekeʻi ʻa e maka, ke mau sio kia Sīsū. Talamai ʻe he talanoa naʻa nau ʻohomale pea ofoofo ʻenau moʻui ʻenau hanga ʻo fakatokangaʻi kuo ʻosi fāva fonualoto. Ko e ʻOtua ʻe hanga ʻo fāva fonualoto. Fāmili, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua, neongo e māvae pea mo e tamai ko eni, ka kuo ʻosi talaʻofa pē ʻa Sīsū ia, te u ʻalu ʻo te u hapi, pea ka hili ia te u toe foki mai, ke maʻu ʻa e kau ikuna he pilikimi ko eni ki he hēvani kuo ne hanga ʻo teuʻi. Fāmili, fānau, neongo e māvae pea mo e tamai ko eni, ka ʻoku ʻikai ko fonualoto e ngataʻanga ia ʻo e moʻui. Talamai ʻe he folofola ʻe hanga ʻe fonualoto ʻo puʻaki ʻa e kau māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko ʻeta faingamālie ka ke maʻu ʻa e moʻui ke ta ngāue ʻaonga ʻaki ʻa e ʻaho ni. ʻOi, ʻo taimi lahi mole pē taimi ia he fakatonutonu pea mo e kē ʻataʻatā pē. Kē ʻa e fāmili pea mo e fāmili, mēmipa pea mo e mēmipa ʻa e siasi. Ka mou hanga ʻo fakatokangaʻi he talanoa ko eni kau Kalisitiane. Talamai ʻe hanga ʻe faʻitoka ʻo puʻaki ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku pekia ʻia Kalaisi. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ko faʻitoka ia e ngataʻanga ʻo e moʻui. ʻOku ʻi ai ʻa e fakatuʻamelie melie. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa Sīsū. ʻE kau ʻa e tamai ko eni mo hotau ngaahi ʻofaʻanga. Nau hanga ʻo fakapapauʻi ʻa e moʻui ke nofoʻia e ʻapi ko ia. Hono ua, ʻa e palopalema ko ia naʻe mei malava ke ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻaki ʻa e tokanga ʻa e kau fefine ke fehālaaki ai ʻenau taumuʻa ngāue. Ko e hā e ngaahi maka ko eni? Ko e hā e ngaahi faingataʻa ko ia? ʻA ia ko e talamai he talanoa, naʻa nau ʻalu pē mo nau talanoaʻi, ko e ava nai, ʻe fakaava nai ʻe ha taha ʻa e maka ko eni? Ko hai nai te mau kau fakataha ke mau hanga ʻo fakaava ʻa e maka? Talanoaʻi ʻe he kau fefine, pea hoko ia ko e palopalema. Pea ko e fehuʻi leva ʻa e pō ni kau Kalisitiane, ko e hā e ngaahi maka ko eni? Ko e ngaahi maka ko eni, ko e ngaahi faingataʻa ia mo e palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia, lolotonga e moʻui ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻOku fakamamahi. Taʻofi kitautolu mei he fiemaʻu ke tau laka ki muʻa e moʻui. ʻOku ne ʻai kitautolu ke tau loto foʻi. Tau tō ai ki he angahala. Hanga ʻo fakatokangaʻi ko e ngaahi maka kotoa ko eni, ʻe kau Kalisitiane, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ka te ne lava ke ne hanga ʻo laiki ʻa e ngaahi maka ko eni. Ngaahi maka ia ko eni ʻoku fiemaʻu ke momosi. He ʻikai ke hanga ʻe koe ʻo fakaʻatā e ngaahi maka ko eni kau Kalisitiane, ke ne hanga ʻo puleʻi ʻete moʻui ʻi he fononga ʻoku tau fai. Hanga ʻo fakatokangaʻi taimi naʻe fononga mai ai e kau fefine ko eni. ʻIkai ngata pē hono hanga ʻi he fehuʻi ko ia pe ko hai te ne hanga ʻo fakaava e maka, ka naʻe nofo ʻenau fakakaukau ʻi he kau sōtia. Toe hanga heʻenau tokanga ki he kau sōtia ʻi hono maluʻi ko ia ʻo e fonualoto, ʻo toe hangē ia ha ngaahi maka pea faingataʻa ʻenau fakakaukau ke nau aʻusia ʻa fonualoto. Talamai heni, ʻi he taimi naʻa nau tūʻuta ai ki fonualoto, ʻosi fakaava pē. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakaava fonualoto. Ko fai ia ʻa e kau sōtia, talamai naʻa nau hola ʻo kumi moʻui. ʻE kau Kalisitiane, ʻoku ou loto pē ke fakamahino ʻi he pō ni, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ʻoku ta lotu ki ai. ʻOku faingofua. Ko eni naʻa ne hanga ʻo fakaava, ʻosi pē ʻa hotau mātuʻa tolu, talamai naʻe fakaava faʻitoka, kuo toe tuʻu ʻa Kalaisi, ko fē e kau sōtia? Talamai naʻa nau hola. ʻIo, ʻoku ʻikai ha maka ia ʻe lava ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava. Kau ʻIsileli ko e mālohi tatau pē, malava ai ke kolosi e fānau ʻa ʻIsileli he Tahi Kulokula. Talanoa ki ai e tohi ʻa ʻEkisoto vahe 14. Mālohi tatau pē, naʻa ne fakaava faʻitoka tamai, ko ia naʻa ne hanga ai ʻo holoki ʻa e kolo ko ia ʻo Seliko. Mālohi tatau pē naʻe hanga ai ʻe Tēvita ʻo ikunaʻi ʻa Kolaiate. Mālohi tatau pē kau ʻIsileli, talamai naʻe hanga ai ʻe he kau ʻIsileli ʻo ikunaʻi ʻa Felo, kae fononga atu ʻa Mōsese ke maʻu ʻa e fonua talaʻofa. Mālohi tatau pē he pō ni ʻoku ou fokotuʻu atu. Mālohi tatau pē ʻe toe tuʻu ai ʻa e tamai ko eni he naʻe folofola pē ʻa Sīsū ia, te u ʻalu teuteu ha ʻapi. Pea kapau te u toe ʻalu teuteu ha ʻapi, kuo pau pē ke u toe foki mai. Pea ko e mālohi ko ia ʻa e kau Kalisitiane, ʻoku fai ai e fakatuʻatuʻa melie. Mālohi ko ia ʻoku tau kau ai he lotu. Mālohi ko ia ʻoku tau kau ai ʻi he fua e fatongia ʻo e lotu. Ka mālohi tatau pē ʻoku tau heni ai he pō ni, ke kei fakamahino pē kiate kinautolu ʻoku nau fononga ki faʻitoka. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻoku ʻi ai e fakatuʻatuʻa melie, ʻe toe fai ai e toetuʻu ko e hēvani kuo teuʻi, nautolu e kau ikuna ʻi he fonongaʻanga ko eni. ʻOfa lahi atu ki he pekia, maheni pea mo e pekia, taimi naʻa ku faifekau heni, siʻi toutou lava mai pea mo e hoa. Maʻu atu ʻa e hoa, lava atu fai ʻaʻahi mo e kau ʻeletā. Haʻu ki he tuʻunga pehē ni, haʻu pē kuo feʻunga ʻa e pilikimi ʻoku fai ka ne foki ʻa mālō. ʻOatu ʻa e talamonū, fāmili, lahi atu, sea kaungā, ʻe tāpea mo e toenga e fāmili. ʻOku ʻi ai e mālohi. Ko e mālohi ko ia, ʻa e talanoa ki ai, poupou ʻo e efiafi ni, ko e mālohi ʻo e toetuʻu. Ko e mālohi tatau pē, ʻe toe hanga ʻo fakaava ai ʻa e funga loto ʻo Fine. Kapau ʻe fai ha tuku moʻui, pe fakapapauʻi ʻa e moʻui, taʻe toe veiveiua. Tau kau fakataha mo e tamai ko eni he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e Fakamoʻui. Pea ka ai ke fai tāpuekina ʻa e fāmili, ʻe ʻamanaki ke tau fakahē ʻa e folau pō fakaʻosi ia mo e tamai ko eni. Kuo lava e fatongia. Kuo lava ʻa e fua kavenga. ʻAho eni fai ai e māvae. Tui kuo hanga ʻe Fine ʻo ʻomi ʻa e pōpoaki, ʻa e sea mo e fānau mo tautolu. Tau mohe ko eni ka ʻoku ʻi ai e fakatuʻatuʻa melie, ʻe toe fakaava ai ʻa faʻitoka. ʻE toe tuʻu ai e pekia pea mei faʻitoka. Ko ʻetau lotu ia. Tau kau fakataha mo e tamaioʻeiki ko eni. ʻE ʻapi ko Teui. Tau lotu e tamaioʻeiki ko eni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ke tau hiva fakaʻosi. Fakaafeʻi atu e kau hiva ke nau teuteu ki he hiva fakaʻosi. Nau ʻomai ʻetau hiva fakaʻosi. Hēvani pē ke maʻu nofo ai fakataha mo e ʻEiki. ʻApi naʻa ia mo masani. ʻIo ko e palataisi pē ʻa hēvani. ʻOna loto ha ʻaho te u ʻi palataisi ai. Ke u feʻiloaki fiefia mo ʻeku Tamai. ʻOmona ʻa e hiva ʻi Selusalema Foʻou. ʻIo ko e palataisi pē ʻa hēvani. ʻOku fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e folofola kuo ui pea poleʻi kimautolu ʻi he pō ko eni. Ko e hā e meʻa ʻe faingataʻa kiate koe? ʻIo naʻa mo mate, ka ke hanga ʻe koe ʻo fokotuʻu ʻa Lāsalosi, pea ke toe tuʻu pē mei fonualoto, ʻo fakamahino mai kiate kimautolu ʻi he pō ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fua fatongia kuo fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Talu pē pea mei Tonga, fua fatongia he siasi ʻo mai ki he ʻaho ni pea ko eni kuo tuʻu ngāue. ʻOku fakamālō ko ʻemau kei maumau ha kau tangata. Fai mai ʻa hono pukepuke ʻo e lotu ʻo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ni pea mau taʻemālie. Mai ʻemau lotu ke ke faitāpuekina e fānau. Faitāpuekina ʻa e fāmili. ʻI hoko ʻa e folau ʻoku mau fai he pō ko eni. ʻOku ʻikai ko ha māvae, ka ko e tāpuaki. He kuo polopotaʻu ʻa e ʻAfiona ʻi he fāmili ko ē. ʻIo, tau mai ʻa e ʻalu ki Tonga kae fakafoki. Fakaʻosinga eni ʻo e fanongo ki he leʻo ʻo e tamai ko eni. ʻO hanga ʻe he folofola ʻo akonekina kimautolu ke mau hanga ʻo ʻilo ʻoku ʻikai ko faʻitoka e ngataʻanga ʻo e moʻui. Mau lotu ke hanga ʻo faitāpuekina kimautolu. Faitāpuekina e fāmili, fakahū. Ke hoko ʻa e pō fakaʻosi ʻoku mau fai ʻi he pō ko eni. Tāpuaki ʻemau ʻilo pau ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie ki he ʻaho te ke foki mai ai. ʻAlu kimautolu ki he hēvani mo e hanga ʻo te. Toe ngaahi polokalama ʻo e pō ni, tuku pē ke ke muʻomuʻa ka mau muimui. ʻO ʻalu pē ki he pō maama. ʻI ai ʻemau lotu mo kole, tuku pē he ʻAlo ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakalelei, Faifekau. ʻOku ʻi ai pē fakamālō atu ko e kau maʻu, kau maʻu fakalaumālie, ko e ako ʻi mo e ʻiakoni. Tau kamataʻi e ʻuluaki failotu ʻa e tangataʻeiki ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi ai e fakamālō atu kimautolu, pea hoko fakalaumālie mo fatongia he efiafi ni. ʻI ai e fakamālō atu kimautolu. Fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e matāpule. Fakatapu mavahe atu ki he fahu kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa pē. Kae fai ha kiʻi fakamālō atu pē mo fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko ʻene mou tuku homou taimi ka mou lava mai ki he failotu ni. Fai hotau fatongia totonu ki he tamai ko eni. Ui atu meiate kitautolu. Mai ʻa ko eni. Ko ia fakamālō, ko e loto houngaʻia, ko e fakamālō atu, mālō mo siʻi lava mai ke tau kaungā fetākinima mo fakahoko e fatongia ko eni ʻo e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Fakamālō lahi atu kimoutolu ʻi he houa ni. Toe pē tau fai lotu ʻo taha ʻi he efiafi ni. Ka ko ʻetau, ko e pē eni ʻoku tau hiva pē heni, mālōlō pē ko e hiva, ke fakahoko ʻetau fai lotu fakaʻosi. Ka ʻosi ko ia, ka tau lava atu ki he holo ki hē, teuteu he fānau, fāmili, ka kiʻi piti maʻa kitautolu. ʻOsi ko ia pea tau toe foki mai, fakahoko e fai lotu fakaʻosi. Kātaki fakamolemole mahalo kuo fehālaaki. ʻOsi ko ia pea tau mātuku, toki lava mai ki heni ʻapongipongi, 9, ʻi he fai hono malangaʻi fakaʻosi ko e fefine, ʻosi ko ia, fakahāʻele atu ʻa e fefine ki Waikumete. Fai ia hono meʻa fakaʻeiki ai, ʻAnuai. Ka tau toki mātuku mei ai. Ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fakahoko atu ki he efiafi ni, mālō ʻaupito hoʻomou lava mai, ʻofa atu. Mālō. tūʻuta mo kāpui pē mei he tuʻunga malanga ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakakoloa monū kuo tō moʻoku pē mei he fāmili. Tēvita Fineheimuli, fakamolemole pē kau fakafofongaʻi atu fānau pea mo e fanga makopuna ʻo Haveasuli, maʻa e fonua mo e fāmili, ʻa e fakafāmili ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi atu mo fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku kei pule ʻaoniu pē. Naʻe kei tata pē ʻi langi taupotu ʻa ʻene melino pea mo ʻene kelesi, lave monū ai ʻa e fāmili ʻi he efiafi ko eni. Fakamolemole pē punake, kau hiva ʻi he 114 ʻi he himi ʻa e Uēsiliana. Kau hiva ʻe fai ʻaki ʻetau fakafāmili, movia pē ngā. 114 ʻi he himi, ʻEiki ko e ʻofa ʻau ko e moana loloto. Ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, ʻe kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Taʻataʻa Sīsū ko ʻemau fufuluʻanga, ʻoku kalangaekina ko e maʻanga ia, ʻe ʻataʻataʻina ʻi māmani kotoa pē. Kapau ʻe ngalo hifo au ʻi he ngaahi peau lahi, ʻe mole ʻiate au ʻa ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. mo e Laumālie Holi, ke ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻafio hifo ʻi he fakatahaʻanga makehe. ʻOku kei tali pē moʻui ki he feituʻu ni, ke toka likoliko pē hoʻo melino, hoʻo kelesi, hoʻo tāpuaki ʻiate kimautolu hono kotoa. Fakamolemole ka mau fakaafeʻi pē ho Laumālie Māʻoniʻoni ke taki, ʻo fakanonga, ʻo fiemālie kimautolu ʻi he poʻuli fakaʻosi ʻo e kaungā kau fakataha mo e sino ʻo e pekia. Kahu e kau ʻulumotuʻa, fānau pea mo e fanga makopuna, ʻo e fanga fale fakatouʻosi, fakamolemole ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻai mai ʻo nofo he ʻaho ni, kae ʻoua ʻe mau pilioti ʻemau polokalama ʻi he poʻuli ko eni. Kole ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, ʻa homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Taimi eni ke fakahoko ai e kiʻi hiva mamahi, ngaahi special item heni, ʻia ʻEnesi. ʻEnesi. ʻI he ko ia ke toki fai ʻeku kiʻi poupou, ke toki hoko mai e hiva ʻa e fanga makopuna. pē ʻa Sihova. Lesi, fakamolemole toe teuteu mai mo ha foʻi hiva ʻe taha hili ʻeku kelesi ko ia ʻa e failotu ʻa e fāmili. Kau fakafofonga atu pē ʻi he faingamālie ko eni ʻa e fakafāmili ʻa e fāmili. ʻOku ʻi ai ʻa e ongoʻi loto hounga moʻoni moʻoni ʻi he motuʻa taʻengata ko kita. Houngaʻia mo e fiefia fakakāinga. Koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai fānau mo e fakamakapuna houʻeiki, tama haʻa matāpule. Ongoʻi moʻoni moʻoni ʻa e fāmili ʻi he efiafi ko eni, talu pē mei he ʻaho ne tō tau ai Tēvita Fineheimuli. ʻOku mou toutou ʻahia homau loto fale. Pea ko e efiafi ko eni ʻoku hangē ha lingi lolo ki ha tahi ʻoku hou. He ʻoku lolotonga kelekele ʻa e matavai ʻo Tufutele. ʻIo, ʻoku tafe huʻakona pea mo tufu manumanu. Pea toe sītufu fakalongo pē mo e maka ko Makahūfanga. ʻOku ʻi ai tauangaʻa ʻa Loloko mo Niulolo. ʻA Tangi ʻa Loimata, Fekitetele pea mo Malila. Ka ʻai pulou, Haʻavaka pea mo Haʻafuata. Tapungu ʻa e matapā ʻo Fatungakoa. ʻE siʻi fakaumiumi noa pē ʻa e ʻesi ko Fekitetele. ʻApi ʻe ko Ngalutuku ʻi Palataisi. Ko Ongo pea Uhu. ʻA e mole ʻoku hoko. Tengihia ʻe taha mo e kakai tangata ʻo ngāue siasi. Misa ko te vikia e efiafi ko eni he ʻoku tau kau fakataha he pō ni ko e fakafitaʻaʻuli pea mo e fakaʻekeʻeke folau. ʻE neongo pē fāmili e fakapoʻupoʻuli ʻa e fononga ʻo e pō. Kae mālie pē ʻoku ʻikai ko ha kakai taʻetala eni. Ko e hala ko Papa. Pea ko e ipu vai ko Mahua, ʻikai te lava hano tānaki. Ongoʻi moʻoni moʻoni e fāmili, neongo e hikohiko pupu e faingataʻa. Mau ongoʻi pē hangē ʻoku nofo ʻi lelenga e fakakaukau. ʻE hangē ʻoku tau moʻuvalea e kāinga. Kae fakafetaʻi ʻoku lea mai e tangata poto ʻi he efiafi ko eni. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi. Pea ko hono ʻaho kotofa ʻi he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi ni. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke pekia, ʻaho ke tō, ʻaho ke taʻaki, ʻaho ke tāmateʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke moʻui, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke langa, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke tangi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke kata, pea mo e ʻaho ke tengihia. Talu e tō tau Tēvita Fineheimuli, pea hangē ha paepae kae ʻauhia e fāmili. Manatu ki motu. ʻAlu ʻa faʻē ki tahi ʻo tataʻo ʻenau lālanga, ʻenau ʻakau. Pea paepae mai pē ʻa e fanga kiʻi maka ʻo tataʻo ʻaki. Pea lahi ʻo kau fai hono tataʻo. Ka ko ʻene māmālohi mai pē ʻa e matangi. Kamata ke paepaengia atu. Pea naʻe ʻi ai e ongoʻi pehē he fāmili. Kae fakafetaʻi, ko e maka ko Kalaisi, ʻoku hoko ia ko e pā ʻutu ʻo e fāmili. Langolangaki ʻa e faingataʻa ʻoku hoko ki he funga tufutele. Kuo valenga e pō, pea kuo hao ʻa e pongipongi, pea mo e ongoongo ʻo e fiefia. Tohi ʻa Saame 30, pea mo e veesi hono 5, ʻoku fakatefito ai e kiʻi poupou nounou. Saame 30, veesi hono 5, pehē hono fakalea: Weeping may last through the night, but joy comes with the morning. Weeping may last through the night, but joy comes with the morning. Pea kapau te u fai ha kiʻi fakalavelave ki he kupuʻi lea ʻa e tangata tohi Saame, ʻe fāmili, ʻe tolona hoʻomou tangi lolotonga ʻa e poʻuli, ka ʻe haʻu ʻa e pongipongi pea mo e fiefia lahi. ʻE fāmili, ʻe tolona hoʻomou tangi lolotonga ʻa e poʻuli, ka ʻe haʻu ʻa e pongipongi pea mo e fiefia lahi. Fakaheka folau ʻa e fāmili ʻoku fai he pō ko eni, pea mo e poʻuli fakaʻosi fakafaifeau kia Tēvita Fine Heimuli. ʻOku ʻomi he tangata tohi Saame ʻa e fakakaukau ko eni. Pe ko e hā hoʻo palopalema, ko e hā hoʻo tuʻunga, ko e hā hoʻo faingataʻa, ko e hā hono lahi hoʻo tangi, ko e hā hoʻo masiva, ko e hā hoʻo tukuhāusia, ko e hā e lahi hono fehiʻanekinaʻi koe mo ia ʻoku ke fekuki mo ia, ka ʻoku ʻi ai pē hono ngataʻanga. ʻOku ʻi ai pē hono ngataʻanga. Nothing is permanent. ʻOku ʻi ai pē hono ngataʻanga. Fēfē ʻa e pēteliake ko Siope, talanoa ki ai ʻa e folofola, ʻa e poʻuli naʻe ʻi ai ʻa ʻene moʻui. Ongo mai ʻa e talanoa, mole ʻa e fānau, mole pea mo e fanga monumanu, mole pea mo e kau taulaʻeiki, pea mo ʻene kau ngāue. Toe ʻāsili ai e poʻuli, fakapōpoʻuli ʻene moʻui. Ko e toe fai hono fakaanga ʻi hono ngaahi kaumeʻa kae ʻumaʻā ʻa hono uaifi. Kae kātekina pē ʻe Siope ʻene fakapōpoʻuli ʻi he lolotonga ʻene feʻao pea mo e mamahi. He naʻe ʻilo pē ʻe Siope ʻe hoko mai ʻa e pongipongi, ʻe aʻu pea mo e ʻamanaki ʻoku lelei. Fāmili, ʻoku ʻi ai e fakapōpoʻuli ʻo e taha kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Pe ko e hā hoʻo fakapōpoʻuli, tatau ai pē pe ko e hā. ʻOku fakatokanga pea fakanaunau mai ʻa e tangata tohi Saame maʻa kitautolu he efiafi ni. ʻE hili ange ʻa e poʻuli, kae hoko mai ʻa e pongipongi pea mo e fiefia. Fāmili, ko e feohi ʻoku tau fai ʻi he poʻuli ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tau ako ha lēsoni pea mei he faʻē ko eni. Ko Hena ko e faʻē ia ʻa Samiuela. Naʻe ʻi ai hono taimi fakapōpoʻuli ʻo e kaunanga ko eni. Naʻe aʻu ki ha tuʻunga, naʻe fai hono fakafehuʻia ʻe hono mali. Ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko e hā ʻoku ʻikai ke ke kai ai? Ko e hā ʻoku fai ai e loto tangia? ʻIkai nai ʻoku lelei ange au kiate koe ha ʻomi ha foha ʻe toko 10 maʻau? Ko e pōpoʻuli ia ʻo e ʻa e ʻamanaki pea mo e fakaʻamu ʻa e faʻē fika ko eni. Fāmili, neongo e fakapōpōʻuli naʻe fetaulaki pea mo ia, naʻe ʻikai siva ʻene ʻamanaki pea naʻe ʻikai ke tuku. Naʻe ʻikai ke tuku ai ʻa ʻene lotu pea mo ʻene tangi kia Sihova. ʻI he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono lekooti ʻe he tohi ko ia ʻa Maʻake vahe 10, ʻi ai e tangata kolekole ko Patimiusi hono hingoa. Tokotaha ko eni ko e fakapōpōʻuli ʻo ʻene moʻui naʻe kui hono fofonga. Ko e kui ko ē hono fofonga, konga e moʻui, konga e fakakaukau, konga e feohi pea mo e fāmili pea mo e fonua. ʻIkai ke ngata ai, hangē ko e naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻamanaki. Naʻe fononga ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ākonga ki Selikō. Fanongo ʻa e tokotaha kui ko eni. Ko Sīsū eni ʻoku fononga mai he hala ne siʻi fai ai ʻene kolekole. ʻE fanongo ʻa e tokotaha kui ko eni ʻi he fakapōpōʻuli ʻo ʻene moʻui. Naʻa ne fiemaʻu ʻa e tokoni ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pehē pē fāmili ʻetau kau fakataha he pō ko eni. Heiva e ʻamanaki, hangē ʻoku fakapōpōʻuli pea mo e ʻapongipongi. ʻOua naʻa tau hangē ha kakai ʻikai ʻi ai ha ʻamanaki. He ko e kui ko eni neongo ʻene faingataʻaʻia, neongo ʻene taʻemalava ke ne sio ki hono fofonga, ka naʻe sio e fofonga hono loto, pea mo hono laumālie ki he tokoni pea mo e ʻofa, pea mo e ivi pea mo e mafai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakakolekole pē maʻatautolu fāmili he houa ko eni. He ko e ʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau lotu pea mo tauhi ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui ʻo ne tali ʻetau lotu he taimi kotoa pē. ʻI ai e tali lotu pea mo e fakatātā ʻi he tohi ko ia ʻa ʻAisea vahe 37, ko e tohi ʻa ʻAisea vahe 37. ʻI ai e talanoa ʻi he lotu ʻa e palōfita pea mo e tangata ʻa e ʻOtua ko Hesekaia maʻa ʻIsileli. Ko Senakalipe ko e tuʻi ia ʻo ʻAsilia. Naʻa nau ʻomi ko e ʻamanaki ke fakafepaki ki ʻIsileli. Ka nofo ʻa ʻIsileli ʻoku fakapōpōʻuli honau ʻapongipongi koeʻuhi kuo tuʻu mai ʻa Senakalipe pea mo ʻene kau tau, ʻātakaiʻi ʻa e fonua. Hangē ʻoku siva ʻamanaki ʻa ʻIsileli. Ka naʻe lotu pē ʻa Hesekaia ki he ʻOtua ʻo kole tokoni. Lolotonga e poʻuli ko eni, talanoa naʻe ʻi ai e ʻāngelo. Naʻa ne hifo pē mei langi ʻo ne ʻalu ʻo tau maʻa ʻIsileli. Naʻe toko 180,000 e kau sōtia ʻa Senakalipe. Naʻe tāmateʻi ʻi he poʻuli ko ē. Koeʻuhi pē ko e hā? Koeʻuhi ko e tangi pea mo e ui ʻa Hesekaia, neongo e fakapōpōʻuli naʻe ʻi ai ʻa e fonua ko ʻIsileli. Toe talanoa mālie taha he tohi ko ia ʻa Ngaahi Fakamaau vahe 6. ʻAlu ʻa Kitione pea mo ʻene kau tau. Aʻu ki he feituʻu naʻa nau fononga ki ai. Naʻe hangē ʻoku ngali faingataʻa. Naʻe ngali tokolahi. Naʻe ngali mālohi e fili. Mohe ʻa Kitione pea mo ʻene kau tau. ʻA e fakafokifā ʻenau ʻā hake ʻi he maʻa e pongipongi. Kuo holoki kotoa ʻa e ngaahi ʻōlita ko ia ʻo Peali. ʻIo kuo feholaki e fili. He koeʻuhi, neongo e fakapōpōʻuli ʻa e tauʻaki tau ʻa Kitione pea mo ʻene kau tau ki he fili. Naʻe tali lotu pē ʻa Sihova maʻa Kitione. Fāmili, efiafi ko eni, ko e siliva pea mo e koula ʻoku ʻikai ke tau maʻu. ʻI ai ha meʻa ke fakafōtunga pe fakahoungaʻi ʻaki. ʻofa, ʻaufuatō, mo e ʻulungaanga lelei ʻa Tēvita Fineheimuli maʻa kitautolu. Ka ʻoku ou tui ko e mataʻikoloa ʻo e lotu, ko ia pē ʻoku ta maʻu. Lotu pea mo e fakaʻamu ia ʻe he fāmili he efiafi ni. Neongo ʻeta kau fakataha ʻi he pō ni, ʻe hangē ʻoku fakapoʻupoʻuli ʻa e fononga. Weeping may last through the night, joy comes with the morning. Ko e pongipongi ko ia ʻe toe foki mai ai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻo kinautolu kotoa pē ʻoku mohe pea pekia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fāmili, ʻoku fakaʻamu mai ʻa Fine. Pea lea, pea tuku mai ʻa Fine maʻa kitautolu he efiafi ni. Neongo ʻetau kau fakataha ʻi he pō ni, hangē ʻoku fakapoʻupoʻuli ʻa e fononga, ka ʻoua naʻa siva hoʻo ʻamanaki, he ko e ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu ʻetau fetaulaki mo ia, mo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakamanatu atu, fāmili, neongo pē ʻoku fakapoʻupoʻuli e fononga, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻi he pongipongi ko ia ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kole atu ki he fakamakapuna, fakamolemole ʻo lava mai, fai ʻetau hiva fakaʻosi ʻo e pō ni, pea hili ko ia ʻoku kelesi, te u toe fakaafeʻi pē kau hiva ko ia ʻa ʻEnesi, ke nau toe ʻomi ʻo fiki mai. Ke tau kau koko atu, ʻa e fakafeʻao. ai pē ʻemau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ʻe kei hokohoko atu pē ʻemau fakafeʻao ki he sino ʻo e pekia. Tuku pē muʻa ho Laumālie ke fāfā mo ke tataki pē kimautolu, ʻo aʻu ki he ʻaho. Sio pē ʻo ʻAlo, Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Siofia ho fofonga ʻofa. ʻEiki fakamolemoleʻi, kae ʻomi meesi, ke u aʻu tonu ki he hala. ʻA e hala ko e konga, ʻo hiva ʻEiki Tapuhā. Te u vikia koe ʻEiki. Thank you. ʻIkai te u lava ha meʻa, ongoʻi kuo u liʻekina. Takaofi ʻa e ʻAfiona, ke ne taki ʻa hoku hala tauʻolunga. ʻEiki, ke ke ofi mai kiate au, ke toʻo hake au. He ko e efu taʻetaau, ohi au ʻEiki maʻau, ke u hoa mo taau ki hēvani. Loto fuʻu ʻa e moʻui he faingataʻa. Kite mai hēvani ko e fakanonga. Ko e kolo masani ē, ʻo holi ki ai hoku loto. Ngalo leva ʻa e mamahi, kau hiva fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻEiki, ke ke ofi mai kiate au, ke toʻo hake au. He ko e efu taʻetaau, ohi au ʻEiki maʻau, ke u hoa mo taau ki hēvani. ʻEiki, ke ke ofi mai kiate au, ke toʻo hake au. He ko e efu taʻetaau, ohi au ʻEiki maʻau, ke u hoa mo taau ki hēvani. Ohi au ʻEiki maʻau, ke u hoa mo taau ki hēvani. Hiva. Ko e kole pē ke hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu mei he ʻuluaki failotu, kae pehē ki he failotu nanga ua. Kae tuku ke fai ʻetau lotu fakaʻosi fakafāmili ʻo e pō ko eni. Tau hiva, 286 himi, tau hiva taʻutu pē. 286 himi, tau fanongo mai ki he piano. ʻI he pō ko eni, ʻoku mau kei fakamālōʻia pē ho ʻofa. Koeʻuhi ʻoku mau ʻilo taʻeteiveiua ʻa e ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau ʻaho. Mei he kamataʻanga ke mau aʻu mai heni ki he fakaʻosinga ʻo e pō ko eni. ʻOku taki kimautolu ʻe he ʻAfiona ʻi he ngaahi malanga kae ʻumaʻā e ngaahi hiva. ʻOku moʻui fiemālie ai homau loto ʻi he pō. Neongo ʻemau tangi, neongo e mamahi, ka ʻoku kei lahi ange ʻemau ʻofa ʻiate ia ʻoku ne hanga ʻo ngaohi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e tamai, ko e kui, ko e tokoua, ko e kuonga. Mole atu mei he fononga ko eni, pule fakaleveleva pē. Kae tuku muʻa Tamai ke mau kei tengihia pē, ke ʻalu he ʻikai toe foki. Ka mau fakamālō, ka kei fakangofua e fakaʻaho ke fai homau fakatauange. Ke ne kei hanga ʻo ʻomai e ʻamanaki lelei, pea ʻoku ne kei hanga ʻo fakatuʻumalu ʻemau tui ki he ʻAfiona. Ke moʻoni e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻo fengāueʻaki e ngaahi meʻa kotoa pē, ke lelei kiate kimautolu ʻofa ki he ʻAfiona. Ko e tamaioʻeiki ʻe ka mai vahevahe ko eni haʻamau teuteu, hanga ki he ʻAfiona, Laumālie Māʻoniʻoni, fakamolemole. Meʻa ngāueʻaki ʻi he efiafi ko eni. Ko e hoko e pōpoaki ko ia ki homau loto ʻEiki. Ke ne hanga ʻo fakamanatu kiate kimautolu ʻoku ʻikai ko e moʻui ʻoku ngata pē fai. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. ʻO hanga ʻo fakakakato ʻemau taʻekakato. Lotu ia ko e moʻui ʻo e efiafi ko eni. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. Ko e kau hiva, ko e kau lotu ko e palakati fakamolemole. Sio ki he hala, ngaahi tau vakai ki he kole ko ē ʻoku fai ʻe he hiva. ʻE lava ke tānaki tōʻonga ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e moʻui ʻa e ʻEiki. Hanga ʻe he punake ʻo ʻomai e fakakaukau. Vakai ki he faʻahinga ʻo e tangata ʻoku nau tuʻu pē he veʻehala, nau mohe he paaka. Kae tātākoto pē kau lotu honau ngaahi ʻapi he māfana ʻo ʻolunga he folofola. Pea toe fakamāʻopoʻopo leva ʻe he punake ʻa ʻene kole ʻo pehē ni: Ka ko hai ʻe ʻalu? Ko hai ʻe ʻalu? Pea ʻoku makatuʻunga pē ʻeku fiefia ko e faifekau ʻa e pekia, he naʻe tali e fine pole ko ia ke ʻalu. Kole ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi tala fakatapu. Ka naʻa mo ko e faingamālie ko eni ke ʻomai ha kiʻi fakakaukau nounou pē ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ʻo e pō ni kimuʻa ke fakahekeheka e folau ʻa e ʻEiki. Vakai mai ki heʻeku polokalama, talamai ko e 10 te tau ʻi he holo ai. Pea ko e taha e meʻa ʻoku ou tokanga mavahe ki ai he ngāue, ʻa e meʻa ko eni ko e taimi. Pea ʻoua te ke tule he ko e 10 pē te tau ʻi he holo. Naʻa ku taki mai e polokalama kiate au, tangata faifekau, fakamolemole pē. Naʻa ngali fie matamuʻa he fokotuʻutuʻu, ka koeʻuhi ʻoku ʻapi ʻo ʻetau nofo. Pea ko e fonua muli eni. Ko e hiva pē ʻa ʻoku tau ʻi heni. ʻE makatuʻunga pē mei ai, ʻoku ou loto ke u talangofua kakato ki he polokalama ʻoku ʻomai ke tau tulifua ki ai. Ko au pē te u toe fakahoko e malanga ʻo fine ʻapongipongi. Ka ʻoku ou laveʻi au e tokolahi ʻe ʻikai ke ʻi heni ʻapongipongi. Ka ʻoku ou fokotuʻu leva e fakakaukau ki he konga ʻuluaki mo e konga ua. Ka ko e kaveinga ʻo e malanga ia ʻo fine ʻoku kamata pē ʻi he pō ni. Pea ko e kaveinga malanga ʻo fine, ko e lea fakaʻosi eni ʻa fine ki heʻene faifekau, pea ʻikai ke toe lea mai. Kaveinga e pōpoaki ʻo e pō ni, ko Sīsū pē. Tuʻu hono mohenga kau fehuʻi hifo ki ai, fine, fēfē? Pea ko e tali fakaʻosi eni ʻa fine kiate au, pea ʻikai ke toe lea mai ia. ʻO aʻu pē ki he ʻaho naʻe ʻalu ai e ʻEiki. Ka ʻoku mahuʻinga ia ʻeku moʻui he fakakaukau ʻoku ʻomi he tamaioʻeiki, Sīsū pē. Kapau te ke lava ʻo fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou tui ʻe mahino e fakakaukau kia Tuita mo ʻAisea mo Tēpola mo e fāmili. Heʻenau sio ki he moʻui ʻa ʻenau tamai, ʻoku ou tui pē te nau tui he fakakaukau ko eni. Naʻe ʻikai ko e toketā, naʻe ʻikai ko fine, naʻe ʻikai ko e tauhi, ka ko Sīsū pē. Teʻeki ke u vakai au he taialasisi lōloa pehē. Ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi, ʻoku ou lea ʻaki ʻoku ou ʻuta maʻu pē kau tangataʻeiki ʻo fai ʻemau kiʻi ʻaʻahi lolotonga e uike. Pea mau feinga ke mau tulituli ke mau aʻu he ʻapi ʻo fine. Ko e meʻa ʻoku ofoofo e kau tangataʻeiki, ʻoku pehē ko e tangataʻeiki ʻoku talanoa he 80, tuku pē ʻene tane kei he 50. Kau he ʻaʻahi ko e kau tangataʻeiki. Meʻa ʻoku ofoofo e kau tangataʻeiki, ʻalu ʻa e fine ke 85 ʻi Siulai. Teʻeki ke liliu hono fōtunga. He taimi ko ē mau ʻaʻahi, ka kuo ʻova e taʻu ʻe 10 tupu ʻa ʻene taialasisi. Pea ko ʻeku fehuʻi fakaʻosi eni ʻi falemahaki, heʻeku sio ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻene moʻui. Fine, fēfē? Vakai ki heʻene sio, fakamamaʻu ʻene sio ki he tamai faifekau. Sīsū pē. Naʻa ku fakakaukau au ʻe talamai, sai pē. Naʻa ku fakakaukau au ʻe talamai, sai ange ʻene afe ʻaho ni. Naʻa ku fakakaukau au ʻe talamai, mālō pē. Ka naʻe ʻikai mole ke mamaʻo ha fakakaukau pehē. Ko e meʻa naʻe toka he fakakaukau ʻo e tamaioʻeiki ko eni, Sīsū pē. Fāmili, ko e hā e meʻa ʻoku toka hoʻo fakakaukau ko ē ai? He tātāʻi koe taimi, ʻoku ke ʻiloʻi koā te ke mate? ʻIkai, ʻilo te ke mate. Ke ʻilo mate, ko e vale tānanga. He ʻoku ʻikai ke ufi ia. Ko ʻene pau pē, pe ʻoku ke vaivai, siʻisiʻi, motuʻa, mamahaki, moʻui lelei, ko ʻene pau pē, ʻalu atu, loto ki ai, pe ʻikai. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, ka haʻu ʻa mate, te ke tali pē, Sīsū pē. Sīsū pē. ʻI ai e faʻahinga tōʻonga moʻui ʻa e tamaioʻeiki he ʻikai ke ngalo ʻi hoʻo moʻui. Ko ʻene faingamālie pē ʻa Fine, neongo e tuʻunga pē ʻene moʻui, ʻoku vili ʻa Fine ka moʻunga ke ʻomi ki he lotu. Pea ko e meʻa ʻoku mālie ia he tōʻonga moʻui ʻa Fine. Kapau ʻe aʻu mai ʻa Fine, ʻoku ʻilo ko e tōmui ko e ngāue ʻa Fine. Ko e tōmui ko e ngāue ʻa Tuita mo Moʻunga. Pea kapau ʻe aʻu ʻa Fine kuo ʻosi hiva ʻuma ki he lotu ia, ko e sea muʻa pē ʻoku ʻatā. Ke tokanga ʻa Fine ki ai, ʻoku tutui mai pē ʻa Fine ki he sea ʻoku ʻatā. Ka ʻoku fakamāʻopoʻopo e fakakaukau he pehē ʻe Fine ko Sīsū pē. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe naʻe hanga ʻe Pelita mo e fānau ʻo kumi e ʻuhinga hingoa Fine. Ko e ʻuhinga ko e hingoa Fine ʻe liliu ko ē ki he lea fakapilitānia ʻoku pehē ko e manakoʻi, ko e manakoa, manakoʻi. ʻI he lea fakafalanisē, ko e pōtoʻi. Ko e hingoa Fine. Fānau, ʻoku ou tui te ke fakamoʻoni ki he tuʻunga, tangata manumanu melie, tangata lahi, hangē pē ko au, talavou hangē ko au. He lau pē ia ʻaku. Ka ne mei ke hoko ʻene manakoʻi, ko e meʻa ia ke tukuange ʻe Fine, ke tala hono langilangi. Naʻe hoko ʻene manakoʻi, ke ne hanga ʻo tuku keheʻi ʻene moʻui, ke fakamahino, ko e moʻui ʻa Fine, Sīsū pē ia. Naʻe kiʻi meʻa naʻe manako ʻa Fine. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mau kiʻi tā meʻa ʻa e siasi. ʻA e kau tama, kau tangutu. Ko e tā meʻa ʻa e siasi. Ko e ifi, ko e ifi ʻa e siasi. Ko e Tīsema kotoa pē, ʻosi teuteu pē ʻa Fine ke aʻu atu e tā meʻa ʻa e siasi ʻo fai hano fakafiefia. He ko e kiʻi foʻi fasi ʻoku manako ʻa Fine ke aʻu ʻasi he himi ʻa e siasi. Te u fakakakato he miniti ʻe 3, haʻu mai he tā meʻa ʻa e siasi, he miniti ʻe 1 pē ko eni, ʻa e kiʻi foʻi fasi ia, ke tau fanongo ki ai. Ke fakalāngilangi e meʻa naʻe manako ki ai ʻa e tamaioʻeiki. Mālō. Pea ko e ʻuhinga eni naʻe tali ai ʻe he fefine ko Sīsū pē. Ko e himi 156 ia ʻa e Siasi. ʻOku pehē hono lau: Ka melino mo nonga hoku loto, pe nunu ha faingataʻa. Neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko, Sīsū, kuo ke ako mai ʻa e hala. Fēfē fefine? Sīsū pē. Naʻe langa? ʻIo. Naʻe mamahi? ʻIo. Ka ʻoku fēfē? Sīsū pē. Pea hanga ʻe he punake ʻo talamai, neongo ʻa Sētane mo e ʻahiʻahi, neongo pē hano mamahi, tuku pē ke u falala mo pikitai ki he meʻa, Sīsū, ʻoku ke ako mai. Sīsū pē. ʻOku ou tui Pelehita ʻo kau mai fānau. Kapau ʻoku ʻi ai ha mataʻikoloa ʻetau tamai ke kukuni he māvae ʻoku hoko he pō ni, ka ko eni, Sīsū pē. He ʻoku ne fakamoʻoni ʻaki e folofola naʻe hiki ʻe he ʻaposetolo. He tohi naʻe fai ʻe Sione 11 mo e veesi 25. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ko au ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui kiate au, ka mate ia, ʻe toe moʻui pē ia. Ka naʻe ʻikai ke talamai ʻe he fefine, faifekau, Sīsū pē, he ʻoku fakamaʻu ʻe he fefine ʻene tui, ka mate, moʻui, he ko hai? Sīsū pē. Mālie, mālie e tukutuku laumea ʻa e tamai ko eni. Tēvita, ʻAisea, Tuita, fanongo ki he tukutuku laumea ʻa homou tamai. Ka u ka mate, ʻoku ou pikitai ki he ʻEiki, te u toe moʻui pē. He ko e hā? Sīsū pē. Sīsū pē. ʻOku hanga ʻe he mate ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e moʻui ko eni ʻe ʻosi. ʻOku fuʻu nounou pē moʻui ko eni. Neongo hoʻo malimali fō lelei mai he pō ni, ʻikai te ke ʻilo pe ko e hā e vā mamaʻo hoʻo moʻui mai. Naʻa ke hū atu koe ki tuʻa ki hē, ko e ʻuhinga te ke mate. Pea hoko mai ʻa mate, ka ʻoku mahuʻinga ke te fakapapauʻi, ko ia ʻoku tui ki he ʻEiki, ka mate, ʻe toe moʻui pē. ʻApongipongi pē fānau tau fai heka e folau ʻetau tamai. Ko e meʻa ʻoku fakaloloma ki, tangi pē tautolu ia. Tangi tautolu ko e māvae. Ka ʻoua ʻe mole ʻetau ʻamanaki. ʻOua ʻe mole ʻetau ʻamanaki. Fāmili, ʻoua ʻe ʻamanaki. Ko faʻitoka, tamai Pēteli ko Siope, ʻoku tatali ai ʻa kinautolu ʻa e ʻEiki. ʻOku tatali ai ʻa kinautolu maʻa e ʻEiki. Toki hanga ʻe he tangata malanga ʻi heʻene tohi vahe 9 veesi 5 ʻo ʻomi kiate kitautolu, he ʻoku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai siʻi ʻilo ha meʻa ʻe taha ʻe he mate, pea ʻoku ʻikai te nau kei maʻu ha totongi he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Fakaloloma ko e pō ni, ʻe fai pekia, ʻikai te ne momoʻi ʻilo ha meʻa ʻe taha. Meʻa pē naʻa ne ʻiloʻi, naʻe moʻui, pea mate ia ʻo tatali ki he ʻEiki. Kapau ʻoku ʻi ai ha pole mahuʻinga taha ki he moʻui ko eni kia koe mo au, ko e taimi ʻoku ta moʻui ai he taimi ni. ʻA e ʻaho ni. Ko e mahuʻinga taha ʻeta lea māvae ki hota ʻofaʻanga ni. Ke foki mai Sīsū. Ko e taimi ko ē foki mai ai, ko e meʻa mahuʻinga. ʻE lava e fānau. ʻE lava e ngaahi fototehina. ʻE lava e ngaahi tuofāfine. ʻE lava e ngaahi makapuna. ʻE lava he fāmili. ʻE lava he siasi. Ke nau sio mata ki hono fofonga he foki mai ai. ʻIo. ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki. Ka ne lea ki he tamai Sione 14:2 ki he 3. Fāmili, ʻoua ʻe mamahi homou loto. ʻOku mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. Fale Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga lahi. Ka naʻe ʻikai pehē ʻoku ou tala eni kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ʻa e potu moʻomoutolu. Ka kapau ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ʻa e potu moʻomoutolu, ko e moʻoni, he ko Sīsū pē ʻe toe foki mai ke maʻu ʻa e fefine, maʻu koe, maʻu au, ke ʻatu ne hanga ʻo teuteu. Tāpuekina kitautolu ʻe Sihova, ʻo fai kai, fai tau fai. Kole kau talavou siasi, mai tau hiva tuku, ʻo tau tuku. ʻEiki, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke u ʻilo ʻa e palani kuo ke faʻu maʻaku. Talēniti, tāpuaki mo e palōmesi, ʻEiki, ke ke fakahoko ʻi he taimi pē ʻoʻou. ʻEiki, luva ai moʻui ni maʻau. Sihova, ke ke pule faʻiteliha. He naʻa ke foʻu au, pea ke foaki mānava. Ko ia ʻAtonai ʻoku ʻaʻau. ʻEiki, ko hoʻo kaunanga, ko e tali ange ki ho nima māfimafi. ʻAfenai pē te ke ui mai, te u tali ko au, ko au eni ʻEiki, folofola mai. ʻEiki, luva ai moʻui ni maʻau. Sihova, ke ke pule faʻiteliha. He naʻa ke foʻu au, pea ke foaki mānava. Ko ia ʻAtonai ʻoku ʻaʻau. ʻEiki, luva ai moʻui ni maʻau. Sihova, ke ke pule faʻiteliha. He naʻa ke foʻu au, pea ke foaki mānava. Ko ia ʻAtonai ʻoku ʻaʻau. Ko ia ʻAtonai ʻoku ʻaʻau. Mahino pē kiate kimautolu he pō ni, ʻe Sihova, ʻoku ke pule faʻiteliha pē koe ki hoʻo fakatupu. ʻI hoʻo pule, ʻoku ke ui ai hoʻo tamaioʻeiki ke tukuange ʻene ngāue, ke tukuange hono fāmili, Kae hū ke hū he mālōlō. ʻO tatali ki he ʻaho te ke foki mai. ʻOtua, ʻoku tengihia homau loto ʻi he houa ko eni. ʻOku mafatukituki e mole he loto e fānau. ʻOku fakafetaʻi homau laumālie he naʻe moʻui ʻa Fine ʻo fakahā ko ʻene moʻui. ʻOku ʻikai ko ʻene malava, ʻoku ʻikai ko ʻene poto, ka ko Sīsū pē. ʻOtua, ʻoku pulonga ho siasi he ake lōua ʻa e peau tā ʻo taimi. ʻO ne toʻo māhanga ai ʻa e sino hā mai ka ko e fāmili. Ka neongo ʻa e pulonga ho siasi, te mau lea fakataha mo e pēteliake, te mau ʻahiʻahi ke talia, he ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻAfiona. Mau ʻoatu ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakatotoka mai hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie he loto e fānau, loto e fāmili, ʻo maʻu ho siasi he pō ni. Pea fakamaʻunga muʻa ʻemau vakai ki he ʻAfiona, te mau toe mamata ai ki ho tamaioʻeiki ʻi tuʻa faʻitoka ʻe taha. ʻE ke tāpuakiʻi koe Sihova mo ʻene tauhi. ʻE ke malanga mai ʻa e fofonga ʻo Sihova ʻo ʻoatu kiate koe ʻene nonga mo ʻene fiemālie. Pea tokai ʻene melino ʻi ho loto ka tau ka tutuku. ʻE he kelesi ʻa e ʻEiki, feohi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni, nofo mo e haʻafonga mo ʻoua naʻa hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamolemole pē kae fai atu ha fakamālō. Kae fai fakamālō mo tuku pē fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e fakahoko lelei kitautolu ʻi he efiafi ni, fakalaumālie. Fakatapu atu ki he houʻeiki, fakamaha matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau, kau tokoni fakalaumālie. Pehē ki he fahu, taʻahine fahu he efiafi ni. ʻI ai e fiefia lahi mo e poupou ni, fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa kau fai fatongia, fakahoko lelei hotau fatongia ʻi he efiafi ko eni. ʻIkai ke te ke fakanounou, vave taimi, fakamālō atu pē. ʻOku ʻikai ke toka e pea e nonga, melino e ʻAfiona kiate kitautolu he efiafi ni, tau fakahoko fatongia he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō hoʻomou ʻi he fāmili kotoa pea mo e kau kāingaʻofa kotoa pē kau lotu ʻi Saione he efiafi ni. Tau tuku kolōlia pē mo fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e Laumālie ʻoku ʻomi maʻa kitautolu koeʻuhi ko e Tamai ko ē ʻoku ne hiki atu maʻa kitautolu. Pehē ʻa e lea mo e fakamālō, ʻoku ne hili eni ke tau lava atu holo maʻu pē ki he piti ʻa e fānau, ʻosi atu ʻetau tuku ai pē. Ko e fakataha mai pē ki heni he taimi ni, ʻapi hiva ʻo fakahoko ʻetau fatongia ʻo tau fakamāvae ki he Tamai ʻo e ʻEiki. Ko ia pē, mālō, ko e fatu. ʻAhia, ʻi ʻapongipongi ni. Ko e hiva, taimi hiva, ko e fai ai kamata ai ʻetau malangaʻi e fili ʻapongipongi. Taimi hiva ʻapongipongi. Ko e tau ʻosi ko ē ʻi heni, tau ʻosi ʻi heni, tau ʻosi. Mou ō faitā. ʻAlu ko e faitā. Ua, fakatapu ki he Tuʻi Māfimafi. Fakahoko lelei kitautolu he pongipongi fakakoloa. Tapu ki hono ʻafioʻanga ʻo kau fakataha he ʻaho ni. Tapu ki he fānau pea mo e fanga houʻeiki. Tapu kia Maputefute, ʻa Talafonua. Tapu ki he fakaʻeiki ʻoku feinga ʻi tauteni he pongipongi. Tangata ko Tēvita Fine, ʻi Luli. Tapu ki he fahu ʻo homau motuʻa. Tapu kia Sea, ʻi tapu mo e fānau. Tapu ki he faifekau ʻo homau haʻa lotu. Tapu ki he ongo fāmili. Tapu ki he tātaki ʻo homau siasi. Tapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Mou lava mai pongipongi ni ke tau kau fakataha ʻi he fakahekeheke mo e fakamavae fakaʻosi ʻa e fefine ʻi muli he pongipongi. Tangata ʻe au faituʻu, ʻe au puipui ange mo ʻEiki. Tapu mo koe ʻa Male ko eni ke Papa le talitali ʻo e pongipongi. Tuku ʻetau fakamālō atu ki he ʻOtua he fakakoloa ʻoku fai ki heʻetau moʻui ʻo tau kau fakataha he pongipongi ni. Fakahoko lelei kitautolu. ʻI heʻetau heni ko e māvae. Mole atu ʻa e tokotaha tōtuʻa ko eni ki he fāmili ʻa homau siasi. Ngaahi uike kuo ʻosi ʻa e fakaʻuliʻulinoa Sekelitele, pea tengihia ʻa e funga tufutele. ʻAi tauangaʻa ʻa e ʻapi ko Ngalotu Palataisi. Ke mole kāfakafa. Siʻi mole atu ʻa e tangata tōtuʻa. Pea kuo ongo ia ki he fāmili, kuo ongo ki he siasi. Moʻoni ʻa e lau ʻa e pēteliake, ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻAve taha. Ke ʻomi ʻa e faingamālie kiate kitautolu, tau moʻui, tau mateuteu. ʻI he ʻaho pehē ni, ʻo nau tau. Tau lotu atu ki he fāmili, ʻo homau siʻi fānau, ʻi he Ko eni pē ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e talitali fiefia, loto māfana ʻi he fānau, mo e fāmili, ongo fāmili, fakahū e maʻu motuʻa. Ko lau mai ko kuini ka kau fakataha. ʻI he fakaʻosi. Ka te uti fina, fina. Tali lelei foki e faifekau, ko e te te uma matou, ta matou ko ni. Talamonū, ka tau te hoko ai, ko e te te uma tatou. Ko e meʻa ʻe fakaloto ai tatou ʻi he Filipi. Ko e kapaʻa ʻe matou. Himi ke tau himi ʻuluaki ai, ko e himi manako ke ʻi he tekia. Ko hono 56 himi. Lola pē ʻuluaki kupu. Naʻa mau pē ko e meʻa ko ʻolunga tau himi ai. ʻUluaki ai. Ko e hā nai te u maʻa ai, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e hā nai te u hao ai, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Vai mahuʻinga fau, ʻe tafe he ʻakau, ʻe fakamaʻa au, taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Mau pē mo fakamou mai ki he tameaʻa. Ko e hā nai te u Ko e tui koe ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko koe ko e ʻAlefa, ko koe ko e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. Mau hū ʻi ho ʻafioʻanga ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻIki atu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Mau ʻilo fakapapau ko e kātoanga mamahi ni pea mo e taʻataʻalo fakaʻosi he sino ʻo e pekia, Tēvita Fine Heimuli. Mau ʻilo fakapapau pē ko e hala eni ʻe fua ai ʻa e taha kotoa pē, kae ʻoua pē kuo ke toe foki mai. Monūʻia ē e faʻahinga ʻo e tangata, neongo ʻemau tōnounou pea mo ʻemau faiangahala, ka ko e Saame ʻoku mau saame ai, fiefia pea hiki ai homau loto koeʻuhi ko e taʻataʻa pē ʻo e ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻakau ʻo Kalevale, ʻo mau fakamaluʻanga pē ia ke hoko ʻa e moʻui. Mau tali mo fakamālō koeʻuhi naʻe toetuʻu ʻa e ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻomi kiate kimautolu ʻa e ʻamanaki, neongo ʻoku mau kafou ʻi he hala, ko e hala ʻoku papani. ʻOku ʻilo ko kinautolu mohe pea pekia ʻiate koe Sīsū, ʻe toe fakatuʻu kinautolu ki he ʻapi nāunauʻanga, ʻapi fungani, ʻapi masani ʻoku ke teuteu maʻa kimautolu. Pongipongi eni ʻoku meʻa mai ʻa houʻeiki, ʻa e maha matāpule, fahu, ʻulumotuʻa, fānau pea mo e fanga mokopuna, ʻa e ongo fale fakatouʻosi, pea mo e taha kotoa pē ʻoku lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ʻo fai ʻemau fakaʻapaʻapa mavahe ʻi he sino ʻo e pekia. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu ʻo e pongipongi ko eni, fakamolemole ʻAlā ʻa e feituʻu ni. Ka mau hilifaki atu homau loto mo ʻemau fakakaukau ʻi he fatafata māfana ʻo e ʻAfiona. Fakamolemole ke tākai ʻaki kimautolu e lolo hoʻo nonga mo hoʻo fiemālie. Fakakofu ʻaki kimautolu ho māʻoniʻoni, mau ongoʻi neongo ʻa e teuaki māvae mo e fakaheka folau ʻoku hoko, ka ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe siva ai ʻemau ʻamanaki. He ʻoku mau tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku ʻikai ke loi ʻa hoʻo ngaahi palōmesi. ʻIo, ʻoku mau hapai atu, Tamai ʻEiki Faifekau, ko e pani ʻa e ʻAfiona, ʻa e pōpoaki, ko e hā e talafungani ʻo loto langi, ʻamanaki ke ne vahevahe mo kimautolu he pongipongi ko eni. Ke hoko pē hono leʻo ko e ʻamanaki loa ia ki he fonongaʻanga ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻi he houa ko eni. ʻOua ke tau feohi mo koe ʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoua kuo mau aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e polokalama, ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ngaahi folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e tangata ʻoku fanauʻi ʻe he fefine, siʻi pē hono ngaahi ʻaho, pea fonu ʻi he mamahi. ʻOku hake ia ʻo hangē ko e fisiʻi ʻakau, pea tuʻusi hifo ia. ʻOku puna foki ia ʻo hangē ko e ʻata, ʻo ʻikai nofo maʻu. ʻE Sihova, ko koe homau hūfanga ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pea te ke fakatupu ʻa e fonua mo māmani, ʻio, talu mei muʻa ʻo aʻu ʻo taʻengata. Ko koe ko e ʻOtua, ʻoku ke liliu ʻa e tangata ke ʻauha. Pea ke pehē, tafoki mai ʻa kimoutolu ʻa e fānau ʻa e tangata. Te u tatau ia ʻi he ʻā ʻo e taʻu ʻe afe, mo e ʻaneafi ʻi hono hili angeia, pea mo e leʻo ʻi he pō. ʻOku ne ʻave ʻa kinautolu ʻo hangē ko e ʻave ʻe he vaitafe. ʻOku nau hangē ko e mohe. ʻI he pongipongi ʻoku nau tatau mo e mohuku ʻoku tupu hake. ʻI he efiafi ʻoku tuʻusi hifo ia pea mae. ʻOku nau fakaʻosi honau ngaahi taʻu ʻo hangē ko e ngaahi talanoa ʻoku lao. Ko e ngaahi ʻaho ʻo honau taʻu ko e taʻu ʻe 70. Pea kapau ʻe hoko ia ʻi hono mālohi ki he 80, ko hono mālohi ko e ngāue mo mamahi. He ʻoku tuʻusi vave ia, pea nau puna atu. Ke pehē ʻa hoʻo akonakiʻi ʻa kimautolu, ke mau lau ʻa homau ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke mau fakatokangaʻi homau loto ki he poto. Tafoki, ʻe Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa, pea ke lolou, koeʻuhi ko hoʻo kau tamaioʻeiki. ʻE Sihova, ke fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo hono fuoloa ʻa hoku ngaahi ʻaho, pea ko e hā ia, koeʻuhi ke u ʻilo hono lahi ʻo ʻeku vaivai. Vakai, ʻoku ke ngaohi hoku ngaahi ʻaho ke tatau mo e ʻaofinima pē ʻe taha. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku hangē ko e meʻa noa pē ʻi ho ʻao. Ko e moʻoni, ko e tangata kotoa pē ʻi he tuʻumaʻu, ko e mātuʻaki vaʻinga ia. Ko e moʻoni, ʻoku ʻalu ʻa e tangata kotoa pē ʻi he ʻata loi. Ko e moʻoni, ʻoku nau mamahi taʻeʻaonga. ʻOku ne tānaki ʻa e koloa, pea ʻoku ʻikai ke ne ʻilo pe ko hai te ne maʻu ia. Pea ko eni, ʻe Sihova, ko e hā ʻoku ke tatali ai? ʻOku ʻiate koe pē ʻa e ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi kia Sihova, ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e Tamai ʻa e ngaahi ʻaloʻofa mo e ʻOtua ʻo e fiemālie kotoa pē. ʻA ia naʻa ne fakafiemālieʻi ʻa kitautolu ʻi he maʻu mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ke fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahi ai, ʻaki ʻa e fakafiemālie ko ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻaki ʻa kinautolu ʻe he ʻOtua. He ʻoku ʻikai ke faʻa fakamālō kiate koe ʻa e faʻitoka. ʻOku ʻikai ke faʻa fakaongoongoleleiʻi koe ʻe he mate. Ko kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo, ʻoku ʻikai ke nau faʻa ʻamanaki ki he moʻoni. Ko e kakai moʻui, ko ia ʻe fakamālō kiate koe, ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ngata ai ʻa e fakamamahi ʻa e kau angahala, pea mālōlō fakataha ai mo e kau pōpula. ʻOku ʻikai ke nau ongoʻi ʻa e leʻo ʻo e fakamālohi. ʻOku ʻi ai ʻa e iiki mo e lalahi, pea ʻoku tauʻatāina ai ʻa e tamaioʻeiki mei heʻene ʻeiki. ʻOku ʻilo ʻe he kakai moʻui te nau mate, ka ʻoku ʻikai ʻilo ha meʻa ʻe he mate. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu ai ha totongi, he kuo ngalo ʻa honau fakamanatu. Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ia ʻaki ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue, pe ha filioʻi, pe ha ʻilo, pe ha poto, ʻi he faʻitoka ʻoku ke ʻalu ki ai. Ka ʻoku mate ʻa e tangata ʻo fakaʻau ke ʻosi, ʻio, ʻoku fononga ʻa e tangata, pea kuo faʻa ia. ʻOku pehē, ʻoku takoto hifo ʻa e tangata, pea ʻikai toe tuʻu. ʻE ʻikai te nau ʻā, pe tuʻu mei heʻenau mohe, kae ʻoua ke mole ʻa e ngaahi langi. Kapau ʻe mate ʻa e tangata, ʻe toe moʻui ia? Ko e ngaahi ʻaho kotoa pē kuo kotofa kiate au, te u tatali ai, kae ʻoua ke hoko hoku liliu. Te ke ui, pea te u tali. ʻOku ou ʻilo ʻoku moʻui hoku Fakamoʻui, te u tuʻu ʻi māmani he ʻaho fakamoʻui. Ka ʻosi hoku kili pea maumau hoku sino, ka te u mamata ʻi he kakano ki he ʻOtua, ʻa ia te u mamata ki ai maʻaku, ʻe vakai ai ʻa hoku mata, ʻe ʻikai ha taha kehe neongo e ʻauha hoku ngaahi kupuʻi sino ʻiate au. Ka ʻoku ʻikai ko hoku loto ke mou taʻeʻilo, ʻe kāinga, koeʻuhi ko kinautolu ʻoku mohe ke ʻoua naʻa nau mamahiʻia ʻo hangē ko e niʻihi kehe ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki lelei. He kapau ʻoku tau tui naʻe pekia ʻa Sīsū pea toe tuʻu hake, pea ʻoku pehē pē foki kinautolu ʻoku mohe ʻia Sīsū, ʻe ʻomi kinautolu fakataha mo ia ʻe he ʻOtua. Te mau tala kiate kimoutolu ʻi he folofola ʻa e ʻEiki, ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke tau muʻomuʻa ʻiate kinautolu ʻoku mohe. Ko e ngataʻanga ia ʻa e lēsoni ʻoku lau maʻatautolu ʻi he pongipongi ni. Ko e hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fakahoko ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Kau fakahoko atu e fatongia kuo ʻomai e fānau ke u fatongia ʻaki, ke fakahoko e hisitōlia ʻo e pekia. Ko e naʻe ʻi ai ha siana ko Heimuli. Ko Heimuli naʻe tokotaha pē. Naʻe ʻi ai pē hono tokoua ka naʻe pekia ia. Pea moʻui tokotaha pē ʻa Heimuli. Naʻe fanauʻi ai ʻe Heimuli ha fānau. Ko e fika ʻuluaki ko Hemani. Ko e fika ua ko Pua. Ko e fika tolu ko Sionetui. Ko e fika fā ko Lupe. Ko e fika nima ko Fine. Ko e fika ono ko Melefusi. Ko e fika fitu ko Manu. Ko e fika valu ko Peni Heimuli. Ko e fika hiva ko Lisiate. Ko e fika 10 ko Tonga. Ko e ongo tamaiki tangata ko ia kuo nau ʻosi mālōlō mo naua. Ko e fika 11 ko Silivia. Ko e fika 12 ko Sesika. Ko e fika 13 ko Suli. Ko e fika 14 ko ʻAkanesi. Ko e fika 15 ko Sesika, ko Kiliana. Ko e ko Fine, naʻe ako ia ʻi Piula. ʻI he ʻosi ʻene ako ʻi Piula, naʻe ʻalu ʻo ngāue ia ʻi he Konisela Pilitānia, naʻe kamata ngāue ai ʻene ngāue paʻanga. Pea toki ʻosi ko ia naʻe toki ʻalu ai ʻo ngāue ʻi Molisi. Pea fakaʻosi ki Pīpī, naʻa ne tokangaʻi e fale papa ko ia ʻo e koloa ko ia ko Pīpī, ʻa Pīpī. Ko toki hiki mai ai ʻa Fine ki he fonua ni. Ko Fine naʻe ʻi ai ʻene fānau, ʻoku mou lava pē ʻo meaʻi, ka te u kiʻi lave atu pē ki ai. Ko e fānau ʻa Fine ko Pilinta, ko ʻOli, pea mo Tevi, pea mo Tepola, ʻAisea, pea mo Tuitaleva. Ko e fānau ia ʻa Fine. Ko Fine ko e tangata ngāue, ko e tangata fie tokoni, Ko e tangata ʻofa. Naʻe maʻu ʻe he fefine ʻa e ngaahi fakahinohino ko ia mei he ʻEiki, naʻe pehē ʻe he ʻEiki, taimi naʻa ne akoʻi ai ʻene kau ākonga ʻi he taimi naʻa ne ʻi māmani ai, naʻa ne talaange, kuo pau ke mou taha, pea ʻiloa ai ʻa kimoutolu ko e fānau ʻa kimoutolu. Naʻe maʻu ʻe he fefine ʻulungaanga ko eni, naʻe maʻu ʻe he fefine ʻulungaanga fie tokoni, ʻa e fie ngāue ke hoko ko e fāmili, ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi ʻa e fāmili, ke ne hoko ko e tangata ʻofa mo e tangata faʻa ngāue. Naʻe ʻikai ke ne nofo noa, naʻa ne akoʻi ʻene fānau ke nau faʻa ngāue. Naʻa ne akoʻi ʻenau fānau ke nau feʻofoʻofani. Naʻa ne akoʻi ʻene fānau ke nau lava ʻofa ki ha tokotaha kehe. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻEiki. Naʻa ne ngaohi ʻene fānau ke nau ngāue fakataha. ʻO hangē ko e lea ʻa e ʻEiki, kapau he ʻikai te mou taha, ʻoku ʻikai ko ʻeku fānau ʻa kimoutolu. ʻI he taimi naʻe toetuʻu ai ʻa e ʻEiki, naʻe ʻalu atu ʻa Mele, heʻene ʻiloʻi kuo toetuʻu e ʻEiki, ke ala ki ai, naʻe talaange ʻe he ʻEiki, ʻoua te ke ala kiate au, he teʻeki ai ke u ʻalu hake ki heʻeku Tamai, pea mo hoʻomou Tamai. Ko e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻEiki naʻe maʻu kātoa ʻe he fefine. Naʻa ne feinga ke ne ʻulungaanga lelei, ne ʻulungaanga māʻoniʻoni, naʻa ne ʻulungaanga feʻofoʻofani mo hono ngaahi fāmili, hono fanga tokoua. Ka ke hoko ai ʻa kinautolu ko e fānau ke taha. Naʻe ngaohi pē fefine ʻa hēmani ke lahi taha pē ia. Ko hēmani ko e lahi taha pē ia. Pea hoko ai pē ʻa Pua, hoko ai ʻa Sione Tui, ko Lupe. Naʻe ʻikai ke ne fakakehekeheʻi ʻa kinautolu. Ko e fakatauange pē te tau lava ʻo hoko atu e ngaahi akonaki ʻa fefine ʻe fānau. ʻOku fai eni ʻi he loto māʻulalo moʻoni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Special item. Te u hiki ʻa hoku leʻo ke fai atu ai fakamālō. Lea pē ʻa ʻeku hiva, mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. ʻAlu ai ʻeku manatu, Sīsū, naʻa ke ui au. ʻAlu ai ʻeku fakapapau. Ko au eni ʻEiki, fai mai haʻo fekau. Pea ange mai au, Pea hiki ʻa hoku leʻo ke fai atu e fakamālō. Lea pē ʻa ʻeku hiva, mālō Sīsū ʻa hoʻo ʻofa. ʻAlu ai ʻeku manatu, Sīsū, he ʻaho naʻa ke ui ai au. Talu ai ʻeku fakapapau, ko au eni ʻEiki, fai mai haʻo fekau. Pea ange mai au ʻoku malava, ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga. Ke tala atu Sīsū ʻoku hounga ʻa e ʻofa. Blessing to you, young lady. You cannot describe the love of a grandfather. It shows this morning in her voice, the tears that she shed. Because I believe the grandchildren now finally realize that they're saying goodbye to their grandfather. The grandchildren, I wish I can take his position. But I wish my encouragement in the word of Jesus, that behold, I come quickly. And I come to reward those that love me. Ko e ono ʻoku maʻu ʻe he fānau. Ko e ono ʻoku maʻu ʻe he fanga mokopuna. Ke mahino kiate kinautolu he pō ni. Ko ʻenau tālanga fakaʻosi eni ʻenau moʻui ki he Tamai. Ka tuku ke u fakaʻamu atu ki he ʻamanaki. Tau ʻamanaki fakamonūʻia pē. Naʻe ʻosi moʻui pē fefine. He naʻa ne ʻilo hono ʻamoʻi. Kuo ʻomai ʻa e leʻo vanavanakī ki he ʻEiki, fefine, ʻoku ke tauʻi ʻa e tau lelei. ʻOku ke lava e fakapukepuke. Ngata ai. ʻUhinga ko e mālōlō. ʻO teu atu ke ke maʻu ho ʻai naʻe ʻosi teu moʻou talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. Fakafetaʻi ʻa māmani. Pea mo ke u fakamālō atu he tala fakatapu kuo fakatoutou tapu atu mei he tuʻunga malanga. Ka ʻoku ou moʻua he faingamālie ko eni ke u ʻomai ʻa e fakakaukau ko e fakahekeheka folau ʻo e tamai tokoua. Ka ko e kui, ko e taukete. Ka ko e mēmipa tokoua, ko e sino ʻo Kalaisi. ʻE Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻeleʻanga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku maʻu ʻaki e faingataʻa moʻoni ʻa e pongipongi ni. Naʻa ku lave ʻanepō, naʻe ʻā hake māhanga ʻa e ongo peau tā ʻo taimi. ʻOku lolotonga ʻeʻepa atu ʻa e fakaʻeiki ʻe taha ʻa e Siasi ʻi he ʻaho ko ia kuo. Ko e taimi faingataʻa taha eni ʻi he ngāue ʻa e faifekau. Ko e taimi ke lea māvae ai ki he sipi. Mou meʻa mai ki he hisitōlia ʻo e fefine. Ke ʻikai ke toe veiveiua e motuʻa ko eni. Naʻe tōnunga ʻene fakahoko e ngāue. Ko e ʻuhinga. Moʻoni e lea ʻoku taka ʻi he fonua ʻo Tupou mo houʻeiki. Mapaki e fā. Ko e kila. Ko tautolu pē eni ʻoku fakahoko fatongia he siasi ko eni. Naʻa ku hoko ko e taki ʻo e kau talavou he ngaahi taʻu lahi kimuʻa atu. Pea u hiki mai ki siasi ni. Ili ai fai fatongia ʻe taha ngaahi siasi Mangeʻe. Ka lolotonga ʻeku ʻi he potungāue talavou ʻi he siasi ko eni, naʻe ʻikai ke puli kiate au e ʻosikiavelenga ʻa e tamai ko eni. Ke fua hono fatongia. Ko e ʻeletā. Ko e tangata maʻu. Naʻa ne toʻaki hono fatongia he lotu. Ko ʻene ʻilo pau ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ʻe fakaʻolunga ia ki he ngāue ʻo tatali ai ki he ʻEiki. Pea neongo e faingataʻa ki he faifekau ke lea māvae he ngaahi fakaʻeiki, ka mou meaʻi fāmili, ʻoku ifo pē he taimi pehē ni. He kuo ʻosi teuteuʻi pē he pekia ia ʻa hono malanga. Ko e taimi ʻoku te fie malangaʻi ai ko e fakaʻeiki, he mahino naʻe ʻosi moʻui pē pekia ia ʻo malangaʻi hono fakaʻeiki lolotonga ʻene moʻui. ʻOua te ke meʻa hifo ki he polokalama. Peesi fakaʻosi ko e polokalama ʻoku hiki ai e tohi ʻa 1 Kolinitō, vahe 13, veesi ʻuluaki ki hono ʻosi. Ko e vahe manako ia ʻo fefine. Pea ko ia pē ʻe fakahoko mei ai ʻa hono malangaʻi. Ko e himi ko ē naʻa tau hiva ʻuluaki ai, ko e himi manako ia ʻo e pekia. Pea ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu ki heʻene moʻui hono fakafelaveʻi ʻa Sīsū Kalaisi pea mo e meʻa ʻoku ne kofu e fakafeangai ko e ʻofa. Naʻa ku lave ʻanepō ko e ʻuluaki konga e malanga naʻa ku lave ki ai ʻanepō. Ko e konga ua ē. Ko Sīsū pē. Te u tokanga ki he veesi 13 ʻo e vahe 13 ʻo 1 Kolinitō. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tolu ni, ʻa e tui, ʻamanaki lelei mo ʻofa. Ka ʻoku lahi hake ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa. ʻOku ʻi ai ʻa e tolu ni, tui, ʻamanaki lelei mo ʻofa. Ka ʻoku lahi hake ʻi he tolu ni ʻa e ʻofa. Laumālie Māʻoniʻoni, fakalea ho tamaioʻeiki, pea ke alasi homau ngaahi loto, ke mau tali hoʻo folofola. ʻĒmeni. Lave pē ʻene lōloa e poʻuli, ʻo ʻuhinga e fakafeʻao pē fakaʻeiki ʻo ʻaho. ʻIkai ke u loto ke u ʻai moutolu ke mou mohe. ʻOku ou fakaʻamu ke u ʻai moutolu ke mou ʻāʻā. Pehē naʻa ku talaange ki he kau fokotuʻutuʻu polokalama, ʻoku ou fiemālie pē ko e 10 talu mavahe mei heni. Fiemaʻu foki ke kau ʻi ai ku mete, pea ʻoku taimi kovi eni e traffic. Pea te tau kumi hotau ngaahi hala ki ai, fiemaʻu ke tau mavahe atu mei ai ku mete ʻo na toe tōmui he kahaʻu. Ko e ngaahi polokalama ko e fokotuʻutuʻu. Kapau ʻoku ke kiʻi fiemohe nounou, lauʻosi pē ho nima ke ke ongoʻi ke ʻāʻā, kae tuku mai ho. He meʻa ʻi ko ā, ʻikai ke toe meaʻi he pekia ʻi ha meʻa ʻe taha. ʻIkai ke ʻaonga ia ki ai. Ka ʻoku ou fakapapauʻi atu, ʻe ʻaonga kia koe, ʻe ʻaonga kia au. He kuo manamanaki mai e hiva e mokopuna ʻofefine. Pehē mai Sīsū, ne u malava ke u fakahā ʻa e hounga ʻa hoʻo ʻofa. Pehē ange mai fine, naʻe toe maʻu ha faingamālie kia Pelinda, kia Oli, Tēpola, Tēvī, ʻAisea mo Tuita, ke mau maʻu ha faingamālie ke mau fakahā kiate koe ʻa e hounga ʻa hoʻo ʻofa. ʻOsi. Tāpuni e matapā ʻo e fakahā hounga. He naʻe fakaeʻa he tamaioʻeiki ʻoku hilio heʻene moʻui ʻa Sīsū Kalaisi, he ko Sīsū pē. Ua ʻoatu ki he falemahaki North Shore. ʻOku ou maheni au he taimi kotoa pē ʻoku ou lele atu ʻo vakai. Vēkeveke maʻu pē ʻa moʻunga ke fakatalanoa mo e tangataʻeiki, he ʻoku manako he talanoa. He ko e lolotonga pē talanoa ʻoku tangi. Ko e lolotonga pē ʻene tangi ʻoku kata. Ka ʻoku ou sio ki heʻene fakafeangai, neongo ʻoku faingataʻaʻia hono sino, ʻoku fakamaʻu pē ʻa ʻene ʻamanaki lelei. He efiafi ko eni, ko e efiafi Sāpate, ʻoku ou tangutu pē mo e kau tangata ʻo fakakaukau ki he fuoloa ʻoku ʻikai ke u sio ki he tangataʻeiki, ke u lele muʻa ki he falemahaki ʻo fai. Fekau ʻe he taha e tamaiki, fakaʻuli mai meʻalele ka ta lele, ma ngāue ki he falemahaki. ʻO taki mai moʻunga mo ʻAisea mo Tuita. ʻO fakatokoto ki hono nima. Pea ko ʻene tokoto pē mo e kuaʻa ʻoku ʻuke hono nima pea ʻoku ʻi he fefine. ʻUke fēfē. Sio fakamamaʻu mai hono mata pea ne pehē mai kiate au, ko Sīsū ē. Pea kuikui e fefine. Fai mau lotu, mo talanoa, pea foki mai, ka ko ʻene lea fakaʻosi kiate au, ko Sīsū ē. He fakatonulea ʻo tamaiki fefine, faifekau, ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he moʻui ko eni, fakamaʻu ʻamanaki lelei ʻia Sīsū Kalaisi. Toe ʻomi heʻene hiva manako, ko e hā nai te u maʻu ai taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Vai mahuʻinga fau, ka ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. He ʻoku kumi heʻene mataʻikoloa ʻa e ʻofa. He naʻe fakahā ia heʻene fakafeangai. ʻOku mālie ia he tauhi. ʻOku ou lave foki ʻanepō ki he ʻuhinga hingoa ʻo Fine. Ko e fine ko e manakoʻi. Ko e meʻa ʻoku mālie ia ʻi he fānau ko ē ʻa Fine, ko e ʻilo ko e ʻilo he fānau ʻo ʻuhinga honau ngaahi hingoa. Ka ki he felāveʻi ko ē honau ngaahi hingoa mo e fakafōtunga ko ē tauhi. Meʻa mai ʻa Pelinitā, ko e ʻuhinga e Pelinitā, ko e poto hangē ha ngata. Naʻe ʻikai ke falala Fine ia ki he poto ʻa Pelinitā ke fai ʻaki hono tauhi he tufakanga ʻo e moʻui. ʻIkai ke u ʻilo, ke u ʻilo e ʻOli, ʻuhinga hono hingoa. Ko e ʻOlivia, ko e lolo fakamoʻui. Naʻe ʻikai falala Fine ia ki he ʻOlivia, naʻe falala ia ko Sīsū pē. Maʻu e meʻa ia Pelinitā mo ʻOli, ka naʻe ʻikai ke tokanga Fine ia ki ai, naʻe tokanga pē ʻa Fine ia kia Sīsū. Ko e tēpola, ko e mumuhu ʻa e fanga pī, pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e fakatokanga. Naʻe hoko ʻene moʻui ko e fakatokanga he tuʻunga kotoa pē. Ka neʻineʻi ke fili he ʻEiki ʻa Tēpola ke nofo ʻi Nuʻusila, ke toutou fakatokanga pē. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, he naʻe tonu kotoa ʻene ʻikai ke tokanga taha Fine ia. ʻIkai ke ʻi ai ha Fine ia ʻe maʻu mei heʻene moʻui ʻa e ngaahi tautuʻu ʻa Tēpola mo Peni he ʻaho kotoa pē ki hono tokangaʻi. Naʻe faʻa ʻalu ʻa Peni kia Fine pē. Naʻa hala e ʻū fakamatala. ʻE kiʻi afe ʻi muʻa Peni. Mālie foki ʻetau lotu pē, ko Peni ko e pulotu ia ʻo homau siasi. Ko e taimi ʻoku fai e meʻa fakaʻeiki heni, ʻoku fakaʻamu maʻu pē ke tangutu ʻa Peni heni. He ko e tangata leʻo lelei ke hivaʻi e ngaahi fakaʻeiki. Ngaahi fakaʻeiki ia nofo pē palepale, kae talanoa atu pē. ʻAnepō ʻoku ou kiʻi kata. ʻOku ou talaange ki he kau faifekau, fanongo mai he mālie. Ko e hā, mou mateʻi mai ko hai naʻa ne hua e hiva ʻanepō. Talamai ʻe he kau tangata, ko Peni. Mālie. Pea ʻoku ʻikai ke hiva ko Peni, ka ko e ʻuhinga e Penisimani, ko e nima toʻomataʻu, ka ko e nima toʻomataʻu ʻo Fine ʻa Peni. ʻE ʻilo ia naʻe sāvolo ʻi malaʻe. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Tēviti, ko e ʻuhinga ʻo e hingoa ko e houngaʻia. Ka naʻe ʻikai ke tokanga Fine ia ki he houngaʻia mo hoʻo tauhi, he naʻe fakamamaʻu ʻene tokanga ʻaʻana ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hounga ange kia Fine ia ʻa Sīsū he moʻui ko ē ʻoku ne ʻi ai. ʻAisea, ko e ʻuhinga ʻo e hingoa, ʻa ē naʻe siʻi tokotokoto ai pē tangataʻeiki, kuo fakahaofi ia ʻe he ʻOtua. Kuo fakahaofi ia ʻe he ʻOtua. Mou sio ange fāmili ko ʻetau tufakanga, ka naʻe ʻosi ʻomi pē tautolu ʻe he ʻOtua, ko e ʻuhinga ʻetau fakafeangai ki heʻetau mātuʻa. Tui ta ʻoua naʻa ke fakakaukau naʻe taʻeʻuhinga hoʻo siʻisiʻi. ʻOku ʻuhinga e tuita ko e consistent. ʻE fakatonulea, pau! Pau ʻene tokanga, pau ʻene tauhi, pau ʻene sio, pau ʻene vakai, ka ko e, ʻikai teitei tokanga Fine ki ai, he naʻe consistent ange pē ʻOtua. Naʻe consistent ange pē ʻOtua. Siʻi tangi he ʻaho ko ē motuʻa. He fakamahino Fine. Neongo ʻa māmani kotoa, ko Sīsū. Pea naʻe fakaeʻa ia heʻene ʻofa. ʻI ai e tui, ʻi ai e ʻamanaki lelei, pea mo e ʻofa. Ka ko e lahi he tolu ni ko e ʻofa. Taha e ʻoku pehē pē ko e moʻui ʻa e fefine ʻoku ʻomai ko ē ki mui ni, ko e meʻa ʻoku talatalanoa ai, ko ʻene lava atu ki ʻAositelēlia, mahalo he taʻu kuo ʻosi. Pea kiʻi polokalama e fānau fakamokopuna naʻe fai, kae ʻikai manatuʻi naʻa mali taʻe ʻi ai tēpū. Pea ko e taha e ngaahi meʻa naʻe siʻi talatalanoa e tangataʻeiki. Meʻa ʻoku fiefia ai, ko ʻene lava ke vakai fānau, ko ʻene lava ke vakai kiate kimoutolu. Manatuʻi eni, naʻe lave ki ai e tehina fefine. Manatuʻi eni, ʻe toki talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, ʻe ʻilo kimoutolu ʻi māmani kapau te mou feʻofaʻaki. Pea lau leva kimoutolu ko ʻeku fānau. Fānau, ʻofa he ko Sīsū ia. He ʻofa ʻoku tuʻunga kehekehe ʻe tolu he lea faka-Kalisi. ʻUluaki ko e eros, ʻoku ʻuhinga ia ko e ongoʻi ko ē ʻofa ko ē ʻa e tamasiʻi ki he taʻahine. Ongo, ongo. Ko hono ua ko e filio, ʻoku ʻuhinga ia ko e taimi ko ē ʻoku feʻofaʻaki ai e kaumeʻa. Ko hono tolu ko e akapē, ʻoku ʻuhinga ia ko e ʻofa ʻa e tamai ki he fānau. Sio ki he hanga e fili ʻo fili e vahe 13, ko e vahe ʻoku manako ai. Mou fanongo mai fānau, talamai e fili, ka ke tuʻumālie ʻo milionea. Ka ke ka maʻu e meʻa kotoa. Ka ke hala ʻofa. Kae. Pea toki pehē leva e fakakaukau, kapau te ke palōfesai, malanga mālie, ka ke hala ʻofa, ʻoku ke tatau tofu pē mo e fuʻu seni pale tatau. Fakafetaʻi hoku laumālie, ʻoku ʻolunga fine heʻene ngāue. Naʻa ne oʻi ʻene ohi tama, naʻa ne ngaohi ʻene fānau tama ke hiliō heʻenau moʻui ʻa e ʻofa. He ko Sīsū ia. Ko e sipela onopooni ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai ke ʻofa ia. ʻOku sāʻi sau. Ko e onopooni ia ʻo e ʻofa. He ʻoku lahi he tolu ni ʻa e ʻofa. Ni tā naʻe ʻomai e ʻEiki ko ē ke lahi. Lahi ai hoʻo kātaki. Ko e foki ʻetau faʻahinga natula fakaefānau. Fakaʻofa e lahi he meʻa longolongo. ʻOku ʻikai ke lahi au he fānau. Kau faʻa fakamanatuʻi maʻu pē faʻē kiate au. Manatuʻi ʻoku ʻikai te ke lahi. Pea ko e hā? Ke faʻa fai tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻikai ke ke lahi. Ka naʻe ʻomi pē lahi ʻa e lahi mei he kātaki. ʻE fakahā pea mei ai ʻa e ngaahi tama lelei naʻe fai he tamai pea mo e faʻē, he malava ʻe he fānau ke fisi ki tuʻa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻAho ni, te tau fakamohe ia ki hono mohenga malu. Fine. Pea ʻe tatali ia hono mohenga ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke hāʻele mai ʻEiki. Ko e ʻalu ki langi taimi ni ʻo fakasiosio mai mei ai. ʻE tali e faʻitoka. Naʻa ʻoku Tesalonaika ʻe pā fakamoʻui ʻo e meʻalea. ʻE ifi e talupite, ʻe hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻi hono nāunau mo e kau ʻāngelo tokolahi. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Fāmili, ifo ʻi moʻui, ka mate, ʻoku mate ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e taimi ʻoku ke mate ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe fāmuna kita he foki mai ʻa e ʻEiki. Ko e lotu ia, fakaʻamu ia. ʻI he foki mai ʻa e ʻEiki, te ne ʻilo tautolu fāmili ke tau sio mai ka tau ʻofa mai. ʻE hāʻele mai. ʻĒmeni. Himi kuo fili ke fakaʻosi ʻaki ai e polokalama ko eni, ko e 325 ʻo e himi. 325, ko e ʻofa ko e tuʻunga ʻo e fiefia kotoa. Ko e ʻofa mei he ʻOtua ki he kakai kotoa. Ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, ko e tangata foki ia. Tau ke tau hoko ki ai, mo ʻofa e kakai, mo tokanga, mo tokoni, mo ʻofa moʻoni. Ka maʻu ia, ko e meʻa ko e meʻa ia. Mau fakaʻamu pē ʻi he pō māfimafi ke mau hoko muʻa ki he ʻAfiona ʻofa moʻoni. Kuo ongo mai ʻa e leʻo ʻo e Tamai ni, ko Sīsū pē. Ka ʻoku kukuni heʻene Sīsū ʻa e fakahā mei homau ʻulungaanga ʻa e ʻofa. ʻO hangē koeʻuhi ko e konga fakaʻosi ʻo ʻemau fakaʻapaʻapa mo e fakahikehika folau, mau momoi atu ki ho ʻaofinima. Pule pē ʻa Sātai ʻo feʻunga ʻa e fakahā fakalāngilangi ʻoku mau fai ki he ʻOtua. Tāpuekina mai kimautolu, fakanonga mo fakafiemālie ke fai teu ʻemau totonu. ʻE Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. leveki e ʻū puhi faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai pē ʻetau fatongia toe ʻatautolu ʻaho ni. Fakamālō atu mo e fāmili hono kotoa, kau mai kāinga ʻofa kotoa pē, mo lava mai ʻetau fai ʻetau fatongia ko eni, ko e malanga tuku ko e tamaioʻeiki Tafa. Fononga atu ki malaʻe Uaikumete. Fakamālō lahi atu kimoutolu, mālō e lava mai ke fai ʻetau fatongia. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, ko ʻene hili ko eni te tau fononga atu ki Uaikumete. Ka ko e feituʻu te tau ʻoku fai ki ai, ʻoku fai ai e tangataʻeiki ʻi ʻolunga ʻi Uaikumete, he tafaʻaki fakahihifo pē. ʻOku tuʻu ai ko e tangikē vai ko ē ʻa e malaʻe. ʻOku ʻi ai e malaʻe, konga malaʻe ko eni ko ē fai ai e fine. Ko ʻetau kātaki fakamolemole te tau fononga ki ai, ʻo fakahoko ai ʻetau fatongia fakaʻosi ko eni pē. Mālō ʻaupito. Wait, can you boys look at me? Can you boys look at me? Where's the fruit? Wait, wait. Folahi Malia. Just got more. More? Four? Is it all right? Yes, same, same, eh? Yes. Yeah. You wanna left now? You wanna leave it up before the service and then leave it? Kāingalotu, mou kiʻi ʻunuʻunu ange ki hē ke tau tuʻu fakataha, ko ʻetau meʻa ʻoku hiva. Vale pē he ʻomai ke putu. Ko e lea fai ki he kakai. Mau situʻa mau tuʻu ki he kakai. Mau lea ki he kakai. Tapu pea mo e kelekele tupuʻa ʻo e tangata fonua. Tapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu ʻi ʻOtua. Tapu atu ki he fānau mo e makapuna ʻo houʻeiki. Tapu ki he haʻa tauhi fonua. Tapu ki he fahu. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he kau taulaʻeiki. Tapu pea mo e fānau. Fakamolemole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kātoa ʻo e kelekele tupuʻa ko eni. ʻE fakangofua leva ʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa ni ke fakakakato homau fatongia, hono fakahekeheka ʻo e folau ʻo e tamai tōnunga ni. Fiefia ke fakaongo atu ʻa e talitali lelei ki he fahu maʻa e fāmili. ʻE neongo ʻoku pulonga hotau loto he māvae ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni, ka ʻoku toʻoa hotau loto he moʻui naʻe moʻui ʻaki ʻe he tokotaha ni. Fakamoʻoni e lau ʻa e pēteliake, ko Sihova naʻa ne foaki, pule pē ʻa Sihova ki heʻene moʻui. Fakakakato hotau fatongia ke tau hiva. 273 ʻo e himi. Te u sipela tahataha atu pē ngaahi veesi. 273. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea, ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ui langi te u ʻi ai, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ai. ʻO ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa, ʻo ka fai ʻa e ui hingoa te u ʻi ai. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa ʻo talaki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he ko e tuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. Potu folofola ʻe fai ʻaki hono fakahekeheka, fakafolau ʻa e fononga ʻeiki ʻa Tēvita Fineheimuli. ʻOku toʻo ia pē mei he fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga Kolinitō. 1 Kolinitō vahe 15, ʻa e ngaahi veesi ko eni, te u lau ia maʻa kitautolu. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi he fakafokifā, ʻi he kemo ʻo e mata, ʻi he pā fakamui ʻo e meʻalea. Koeʻuhi ʻe pā mai ia, pea ʻe liliu ai ʻa kitautolu kotoa pē. He kuo pau ke ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, pea ʻe ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate. Ko ia pea ka ʻosi hono ʻai ʻe he ʻauʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauʻauha, mo e ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻemate, ʻe toki fakamoʻoni ʻa e lea ko ē kuo tohi: Kuo folo hifo ʻa e mate ʻe he mālohi. Ka ko eni kuo toetuʻu ʻa Kalaisi pea mei he pekia, pea kuo hoko ia ko e ʻuluaki fua ʻo kinautolu ko ia naʻe mohe. He ko e meʻa ʻi he tangata naʻe ʻai ʻa e mate, pea ʻe hoko ki he tangata foki ʻa e toetuʻu pē ʻo e mate. Naʻe hangē ʻoku mate kotoa ʻia ʻĀtama, ʻe pehē pē foki ʻa ʻetau moʻui kotoa pē ʻia Kalaisi. He kuo pau pē ke pule ia, kae ʻoua ke ne tuku ʻa hono ngaahi fili kotoa pē ʻi hono lalo vaʻe. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ia ko mate. Pea ne u ongoʻi ʻa e leʻo pea mei he langi ʻoku pehē mai kiate au: Tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue. Ko au ko e toetuʻu pea mo e moʻui. ʻOku pehē mai kiate au, ʻOua ʻe manavahē, ko au ko e ʻuluaki mo e kimui. Ko au ia ʻoku moʻui, ka ne u mate. Pea ʻoku ʻiate au ʻa e kī ʻo Hētesi mo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo lelei ʻa e ʻEiki, ʻi heʻene ʻaloʻofa lahi, ke ʻave moʻui hotau tokotaha ni. Ko ia ʻoku tau tuku atu ai hono sino ki he kelekele. Ko e kelekele ki he kelekele, ko e efu ki he efu. Kāinga ʻi he ʻamanaki lelei, ʻe ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata. ʻOku pekia e kakai māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai tokanga ki ai ha tangata. Pea ʻoku ʻave ʻa e kakai lotu moʻoni, ka ʻikai ʻilo ʻe ha taha ʻoku ʻave ʻa e kakai māʻoniʻoni pea mei he kovi. Ngata ai e potu folofola, ʻoku lau maʻa kitautolu, ke fakaheka ki ai e folau ʻa Tēvita Fineheimuli. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ko e taimi mo ʻitāniti, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi ʻotua, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOtua ʻa e ʻAfiona talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona ʻoku mau kei hū mo lotu ki ai, ʻilo pau homau loto, pea ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola. Ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi he langi launa. Takamilo ho fofonga pea lave monū ai kimautolu ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Pea neongo ʻoku mau heni ke fai ʻa e fakahekeheka folau fakaʻosi pea mo Fine ʻi he pongipongi ni. ʻE fakafetaʻi homau laumālie he ʻoku talanoa ʻa e punake, ko Sihova naʻa ne foaki, ʻio kuo ne toe toʻo. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi heʻemau maʻu faingamālie. Neongo ko e taufa kuo huki tonu ʻi he loto fale masiva ko eni, ʻoku ne hanga ʻo uki pea ui kimautolu ke mau hanga ʻo ʻiloʻi ko e ʻatunga eni ʻo e fononga he pilikimi ko eni, ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni, ko e nofo hikihiki tēniti pē. Ko e nofo nunu movete. Ko e nofo pē kae ʻalu. Ka ʻoku ʻikai ke ko faʻitoka e ngataʻanga ʻo e fononga. ʻOku ʻi ai ʻa e talaʻofa. ʻA e talaʻofa ʻoku mau ongona, hangē ko e malanga ʻoku mau fanongo ki ai. ʻIate koe pē Sīsū ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki. Kapau naʻe ʻikai te ke ʻofa mai, taumuʻa vale ʻa e fononga. Ka ko hoʻo hifo, foaki hoʻo moʻui, fai ai ʻa e fakatetuʻamelie, fai ai ʻa e pilikimi ko eni. Nofo ai ʻa e lotu ʻo tamaioʻeiki, ʻohake ai ʻa e fānau pea mo e fāmili, koeʻuhi ko ʻene sio ki ha ʻaho peheni. Ngata e fua fatongia, ngata e moʻui. ʻE tafaʻaki ʻe taha ʻo faʻitoka ʻoku ʻi ai ʻa e tāpuaki, ʻa e fakamonū ʻo hangē ko ia kuo ke talaʻofa. Te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi. Te u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi pea ka hili ia te u toe foki mai, ke maʻu ʻa kinautolu kotoa pē ʻa e kau ikuna ʻi he pilikimi ko eni, ke ne nofoʻi ʻa e ʻapi ko ia. ʻApi ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo. Motu maka ʻi Pātimosi, vīsone pea ne mamata ki he ʻapi ko eni. ʻOku talanoa ki ai ʻa e folofola ko e ʻapi ʻoku masani. ʻApi heʻikai ke ʻi ai ha puke, ha mahaki. Heʻikai ke ʻi ai ha lea māvae, ʻaluʻā, nofoʻā. ʻIo, heʻikai ke ʻi ai ha mate ʻo hangē ko ia ʻoku mau fai ai he ʻaho ko eni. Ka ko e nofo fakataha pea mo e ʻAfiona lau ʻitāniti. Fakafetaʻi ʻa ʻemau tamai. Fakafetaʻi ʻa ʻemau tokoua. Fakafetaʻi ʻa e maʻu mai ʻa e kui ko eni ʻo fai mai ʻa e feohi pea mo e fāmili, mēmipa ʻo e siasi ko eni kuo ne ʻolunga ki heʻene ngāue. Fai ai ʻa e fononga. Moʻoni pē ʻa e pēteliake, te u ʻalu ʻo tatali. Tatali he fakapoʻuli. Tatali ki ha ʻaho te ne ui, pea kuo pau ke u tuʻu ʻo tali hoku ui. Ko eni ʻa e pole kiate kimautolu ʻa e kau pilikimi ʻoku kei maʻu ʻa e moʻui, ke mau hanga ʻo fakapapauʻi. Fakapapauʻi he ʻaho ni ʻoku mau tali koe Sīsū. Fakapapauʻi he ʻaho ni ʻoku ʻi ai ʻa e nofoʻanga ʻe kau homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Pea ka fai ha ui hingoa, hangē ko e punake ʻoku mau ongona, te mau tuʻu kotoa pē kau ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni ke tali homau ui. Fai tāpuekina e fāmili. Tuku pē ʻa e lolo fakafiemālie ʻo e ʻAfiona, fakanonga ʻaki ʻa e fāmili. ʻIo, te mau tangi pē he kuo ongo, he naʻe fai ʻa e feohi. Ka ʻi he ʻaho ko eni, heʻikai ke toe ongona e leʻo ko eni. Heʻikai ke toe ongona hono leʻo ʻi ʻapi. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki. Ko e ʻamanaki ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e tetuʻamelie, ke ʻapi kuo ke hanga ʻo teuʻi, ʻe feʻiloaki ai mo e tamai pea mo e faʻē ko eni. ʻE tāpuekina kimautolu ʻa e fahu, pehē foki ʻa e siasi, fāmili, hoko ʻa e māvae, ka hoko ʻi he ʻaho ko eni, ʻa e meʻa ke ne hanga ʻo poleʻi ai ʻemau moʻui, hoko atu ʻa e fononga. Ka ui ʻa mate hangē ko ia ʻoku fai he ʻaho ko eni, mau hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku ʻi ai homau nofoʻanga ʻi he hēvani kuo ke teuʻi. Tali ā ʻemau lotu pea ke tokoni mai. Tuku pē ke ke muʻomuʻa ka mau muimui, pou ʻao pea ke toe pou maama. ʻOku pehē ʻa e lotu pea mo e kole, tuʻunga pē ho ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, fāʻofale ki he fāmili ni, pea mo e siasi mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻo ka hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou mai ke fakakakato. So just like this, make sure that the forks are cleared off, so it's easy to fold it. So we'll go one side first. Oh, see? So we fold one side over, boys, and then the next side come over the top, eh? But make sure it's all nice and tight at the ends. So we'll fold it over here. So, yeah. Bring the head over. Just make sure it's all nice and Kole pē ke puke faingamālie ko eni ke fai ha lea fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOua fakakoloa ko eni. Fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he faifekau kae ʻumaʻā hono kau tokoni fakalaumālie. Kau kolu laumālie ʻi ai ngaahi ʻaho. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, Sauonuku, ʻi he malaʻe ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he fāmili kotoa. Kae tuku muʻa ke faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi lea fakamālō pē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻetau fakahoko e fatongia mahuʻinga ko eni, ʻe tamai ʻofa ko eni, ʻe Tēvita Fine Hēmua. ʻI ai e loto houngaʻia moʻoni he motuʻa ni, faifekau, tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e kau tokoni fakalaumālie, ʻoku mou ʻomi ai fakanonga mo fakafiemālie kiate kimautolu. Pehē ai e fiefia, fakamālō atu. Mālō hoʻo fataki mai hotau fatongia talu mei ʻanepō. Tau fakamāvae mo e falelotu ʻo siʻi ʻofefine, ʻo pongipongi e ʻaho ni, ka tau lava mai ki he malaʻe he ʻaho ni. ʻOku pehē ai e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tokahala malu maʻa kitautolu. ʻAho ko eni, ʻaho ʻoku langimālie pē he ʻaho ni kotoa pē he ʻaho. Fakamālō atu ai kiate kimoutolu, faifekau kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa kotoa pē mo e fāmili, tau lava mai ʻo fai ʻetau fakahekeheke ʻa e tamai ko eni ʻi he ʻaho. Pea kiʻi fakamālō pē ia ʻoatu maʻa kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Tau hoko atu ʻe hili eni, ʻo tau lava atu ki he falekai. Teuteu pē he fānau ke tau lava atu ki ai ʻo maʻu ha kiʻi meʻa tokoni ai, ʻosi kapau tau toki mātuku. Ko ʻetau mātuku ko ē he ʻaho ni, ko ʻetau ʻosi ia, takitaha foki. ʻA Hahake ki Hahake, Hihifo ki Hihifo, Tokelau ki Tokelau, Tonga ki Tonga. Ko ia e fakaʻamu, ko e lea māʻulalo ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu, ʻoua ko eni. Fakamālō, fakafetaʻi atu kiate kimoutolu, mālō. Ko e tuʻasila te tau lava atu ki ai, ko e fika tolu he teata tulou. Ko e holo e Siasi Unlimited. ʻO fai ai ʻemau meʻatokoni ko eni, ko e mali. Mālō ʻaupito. Mālō. Why this drink? Doesn't matter. DJ, we got on the right place. Okay. Yeah, we're coming. No, we're taking that with us. Finish it. Stand next to Solomon. Put it on top, Solomon. Hai. Oh, just hold it. But I'll wear the thing. Like that? Yeah. Just put on top. Can you tilt it this way so reflection is on? What shape is that for? Come on, come on, come on. Hey, Celia. Old age, eh? Special. Special. Mālō, Paula. Selfie. Ko e vave pē ko ʻetau kamata, ko ʻetau kamata, ʻetau mātuʻa. Pea mo e kina. Mālō siʻomou lava mai. Ko e fahu ki ʻolunga. Ko e lolo. Vave tuʻa, Sone. Ko e talangofua pē. Ko Sone moa ia. Ko tau fana tamu tuʻa ia. Lea ki Tēvita Puʻa. Tesika ʻAkanesi Viliami, fakamolemole ka mou meʻa ange tēpile muʻa. Meʻa leva Nesi. ʻIo, tuku ʻa e vave Nesi. ʻOku ke ʻalu pea ʻalu fakafofonga ai koe. Bravo. Ko e ʻoli, ko e lea pea tali. ʻIo. ʻIo, ʻio, ʻio. Kakato atu pē fatongia. Nale, mama. Viliami. Mole. ʻOi, ʻoi, ʻa kimuʻa mai nai. ʻOi, toe si. ʻOi, ʻoi, mai nai, ʻo mea kimuʻa mai tau kamata. Fakamolemole atu ʻo i faifekau. Fakamolemole ki he maau. Faifekau pē kai. Pātau loto. ʻOtua Māfimafi, tui koe ʻo taimi ki tani. Fakaleveleva hoʻo pule ʻo ʻAtonai Sihova ia. ʻOku tākuanoa he faʻahinga ʻo e tangata ho huafa. He ko e ʻOtua ʻa e ʻAfio. Ka naʻe lolongo ho finangalo ke feia ke mau hoko ko hoʻo fānau. ʻE makatuʻunga mei ai ʻemau tuʻu ke fakatau folofola ha taimi pē ki ai. Mau fakamālō atu ko e kakato e polokalama hono fakahikihiki ʻe ʻAfiona, ʻe fakamāvae pea mo e Tamai tonu ai. Tuku ki hono tataliʻanga. Kae leva kuo hāʻele mai ai. Mau hanga kiate koe he ʻaho ko eni koeʻuhi ko e feilaulau tō matakatani. ʻE pikinima e fānau, folanima e fāmili. Koeʻuhi ko e mahuʻinga mo e hounga kiate kinautolu ʻa hoʻo kau mai ki he ʻaho. Mau lotu ka ʻilo ai ʻa houʻeiki pea mo e fahu. Pea toʻo mei ai homau ʻinasi. Ke fakakoloa muʻa homau ngaahi sino matelie. Koeʻuhi ko e ngaahi ngafa ngāue ʻoku hanga mai pea mei muʻa. Fakaava muʻa e matapā falekoloa ʻo e langi. Pea taumālie mai ʻa e ngaahi kelesi. Fakafonu ʻaki e nima feilaulau. Ke ʻoua naʻa hoko ko ha fakamasiva. Hoko ko e poto tāpuni. ʻEmau feohi ke ʻulungia ai ho Laumālie. Ke hā ʻiate kimautolu ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi. Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Fakamālō ki he taki faifekau. Naʻa fai ʻetau lotu kamata. ʻE fekoi. ʻA e tēpile ʻe muʻa. Ko kitautolu ko eni ʻi lalo ni. Mou sio mai ko ʻeku tafaʻaki ko hema, ʻoku ʻi ai e ava atu ko ē. Fakamolemole faʻahi ko eni. ʻA eni. ʻA eni. Mou kamata leva moutolu ʻetau ō mai ko eni. Pea tau toki hokohoko atu ʻa. Turn around. Turn around. Turn around. Here, look. Go that way, sweetheart. No, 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 go that way. Pele e ko sai ia mavahe. Fakamolemole, tēpile ko eni ko hoʻomou taimi eni. Tuʻo taha pē sita, kātaki. ʻA e koloa mahuʻinga kuo tuku maʻa kitautolu fāmili ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mālie ia ʻo tau loto. ʻi hotau koloa ʻi he ʻaho ko eni. Ko e efiafi ni ʻoku tau fakatahataha mai ki he malumalu fale ko eni, ʻoku tau aʻu mai eni ki he tōmui ʻo e fatongia ki he fakaʻeiki Tēvita Fine Heimuli. ʻOku tau kau fakataha ʻi he fiefia ʻi he efiafi ni, makatuʻunga taki hala lelei naʻe fai ʻe Fine, fakahinohino e fānau pea mo e fāmili. Tā moʻoni hotau folofola he ʻaho ko eni, ko Sīsū pē. Pea ʻoku kakato ʻetau fiefia he efiafi ni, fāmili, ʻi heʻetau fanongoa e koloa ʻo Fine mo kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. Hangē ko e meʻa ʻa e faifekau ʻanenai, ʻikai toe ʻaonga ʻa e koloa ia, pea mo e mānava kuo tō maʻa kitautolu he efiafi ni, he ʻaho ko eni, ki he pekia. Ko kitautolu ʻoku kei maʻu e mānava moʻui, ko kitautolu ia ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e folofola mālie ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻofa atu, ʻe faifekau, mālō muʻa e tuku koloa kuo fai. ʻInasi ai e fāmili, kae ʻumaʻā siʻi kāinga ʻofa kotoa pē ʻi he ʻaho ko eni. Pea mau lau monū, pea mau lau tāpuaki ai he koloa kuo tuku maʻa kimautolu he ʻaho ko eni. Fakatauange ka ʻi ai haʻatau tutuku he ʻaho ko eni, fotu e Laumālie ʻo e ʻOtua hotau lotolotonga, tau maʻu ivi ai, tau maʻu mālohi, malanga mālie, pea mo e malanga fakaʻeiki kuo tau fanongoa he ʻaho ko eni. Maʻu ai e fiefia, hoko atu ʻaki e fononga fānau kae ʻumaʻā e fāmili. Koeʻuhi ko e taki hala lelei kuo fai ʻe Fine, pea mo e fakahinohino kitautolu he feituʻu totonu ke tau fou atu ki ai. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakamālohi ʻoku fai ki he faifekau, kae ʻumaʻā e ongo fāmili fakatouʻosi, pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē, tau kaungā kau mo kimoutolu. Tōmui e ngāue fakaʻeiki ʻo Fine. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō ʻaupito. Fakamolemole fakaongo mai kiate au. Toʻo pē pea ʻikai ke vavevave ka kei fuʻu tokolahi ʻaupito. Toʻo pē mo ʻalu, ʻoua te mo. ʻOku ou tomuʻa fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ki hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he fānau mo e fanga makopuna houʻeiki. Fakatapu ki haʻa matāpule. Pehē foki ʻeku fakatapu ki he faifekau kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he taʻahine fahu. Pe ko e hā e fakatapu. Ki he ongo fāmili. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke lafo lalo atu e kiʻi fatongia ko eni ʻi he houa ko eni. Teʻeki ke fai e tala e kiʻi fatongia, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene ʻomi ʻa e moʻui ʻo fakaʻinasi ʻa kitautolu he efiafi ko eni. Makatuʻunga ʻi he tamaioʻeiki kuo ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he holo ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ongoʻi ʻa e mole kuo hoko. Ka ʻoku ou toʻotoʻo mai pē, moʻoni pē lau ʻa e punake. Pea hangē ko e folofola naʻe fai hono tuku tala kiate kitautolu. ʻOi au, ʻa Kelesi Fatolonga, tui mo ʻamanaki, kae hulu atu pē ʻa e ʻofa. ʻA ia naʻe malangaʻi ʻa kitautolu. Ko e ʻofa ʻoku hulu atu. Tui, ʻamanaki, kae hulu atu pē ʻa e ʻofa. ʻA ia naʻe fakaʻinasi ʻaki ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ongoʻi he fāmili. Ongoʻi he siasi. Pea mo e fonua. ʻUmaʻā kimautolu, siʻi fanga tuofāfine, mo e fanga tokoua. ʻA eni ʻo tautolu. Teʻeki ke fakahā atu ʻa e anga ʻeku piki ko eni kia Fine. ʻOku ʻi ai e fānau, ko e fānau toko fā. Lahi taha ko finemotuʻa ko Latai, ko e fanga mokopuna eni. Hoko ai ʻa Siu, hei muli. Hoko ai e faʻē ko Selamani. Siʻisiʻi taha ʻa e motuʻa ko Mōsese. ʻI he houa ko eni ʻoku mau ongoʻi ko e ʻofa ʻa Fine naʻe ʻikai ke ʻofa fakatonutonu pē. Naʻe ʻofa tatau pē. Malimali he meʻa kotoa pē. Mau folau mai ki Tonga, ʻuta pē ki ai. Taimi ʻe taha naʻa mau nofo ai naʻa mau aʻu ʻo toko 31. Kei tauhi pē kimautolu ʻe Fine. Kau mā Leonate. Ko e ongo mātuʻa ko eni naʻa na tatau pē. ʻUlungaanga lelei, ʻofa, faʻa kātaki. Ko e meʻa ia ʻoku ako mei ai ʻemau moʻui. Tau fakatauange pē ki he laumālie ʻo Fine ʻoku ne kau ʻi he fakafeʻao ʻi he ʻalofi ʻo e hau. Ko e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni ʻoku pehē ni, ʻoku ʻi ai e kiʻi koloa ʻoku ngaohi ʻe Pilinitā, kae ʻumaʻā hono fanga tokoua, pehē ki he fanga tuongaʻane. Ko e koloa ʻuluaki, ko e koloa ia ʻa e taʻahine Fahu. Taʻahine Fahu, ʻikai ke ha meʻa ia moʻua ke fai ʻaki e fatongia fakalāngilangi ʻoʻou. Ko e koloa hono ua, ko e koloa ia ʻa e faifekau haʻana ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Ko e koloa hono tolu, ko e koloa ia fakamāvae ʻafine pea mo e siasi. Pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi sila ʻi he koloa ʻa e siasi. Ko e koloa fakaʻosi, ko e koloa ia ʻa e fanga tuofāfine. Nana. Iki. Ko e ngataʻanga ʻo e kiʻi fatongia. Ka ʻoku ou fakatauange ʻi he houa ko eni. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai haku tōnounou pea mo e fānau. ʻOku ou kole atu ke hūfanga ʻi he malanga ko ia naʻe fai he ʻaho ni. Moʻoni pē ʻa e lau ia ʻa e punake. Tau fai e meʻa kotoa pē, pea neʻineʻi langilangiʻia ʻa e ʻofa tuku ki muʻa. He ko e ʻOtua ko e ʻofa ia. Ka ʻai pē ha ʻofa ʻi hotau loto. Fakamolemoleʻi au kapau ʻoku ʻi ai haku tōnounou pea mo e fānau. Ko ʻeku ngataʻanga. Tuku muʻa ke ʻatu he ʻEiki ʻo fakakakato. Pea ne fakaaʻu ʻa ʻeku taʻeʻaʻu, taʻekakato, taʻekakato, tuʻa ʻofa. Tau fakamālō lahi kotoa pē he fakafatongia kuo fai. Tau fiefia kotoa ai. Mahalo pē kuo fiefia. Tau toe siʻisiʻi pē taimi. Hi, Lani. Fēfē hake? There is a car outside, blocking another car. If this is your number plate, please remove the car. That's number plate DBD 520. DBD 520. It's a rental truck. Fakamolemole ka ko e te ʻai fakatonga atu, ʻoku ʻi ai e meʻalele ko e rental ʻoku tau ʻi tuʻa, ʻe poloka e pākini. ʻI ngaʻunu ange rental ko ia kae ʻatā ke holomui atu e meʻalele mei muʻa ki muʻa. Mālō. Oh, no. No. Hey. Ko e ke maʻu ha meʻa tokoni, kātaki ʻunu mai mo koe. Taimi. ʻAia. Ko au mo Lotana ʻe ʻofa ʻaupito, ʻaupito pē ʻa Fine ai. Pea ko eni kuo mālōlō ʻa Fine, teʻeki ai ha taimi ia ke u fakamālō ai kia Fine, heʻene ʻofa ʻiate au. Ka ko e tuʻu ko eni ke fakamālō ki ai. He ʻoku ʻi heni pē laumālie ʻo Fine. ʻOku ne ongoʻi pē ʻetau meʻa. Pea ʻoku ou fakamālō ki he tamai ko eni, faʻē ko eni, he tā sīpinga lelei. Ko e ʻū meʻa ko ē naʻe tala mai he kau faifekau ʻanenai. Faifekau leka ko ena ʻoku ou ui kiate au. Mou fai ia ke he te mou hangē ko Fine. Tuku pē au ia ʻoku ou ʻofa pē au ia. Kiate au pē ia. Sio ki ai ko e fāmili ko eni ko e fāmili lelei. ʻOku ʻi ai ʻemau faifekau. ʻOku ʻi ai ʻemau tamaiki tangata fefine. ʻOku ʻi ai ʻemau fanga kiʻi meʻa kehekehe pē. Ka ʻikai ke u tangai atu, naʻa fuʻu lōloa. Ka ko e fakalea pē ki he faifekau ʻoku māʻolunga ange ʻemau kiʻi faifekau fakafāmili. Talaange ki heʻemau faifekau fakafāmili ka toe hoko leva ha meʻa. Ko ʻene sio mai pē ʻoku ou hēkesi, pea ke ʻomai ha meʻa he ʻoku ou poto pē he lotu. Ke u kiʻi lotu. Kae ʻoua ʻe lotu pē ia, maʻu pē ia tāpuaki, kau halahala pē au. Kapau ʻe ʻofa leva fuʻu tokolahi, tokolahi ne ʻalu ki ʻolunga. Pea kiʻi ʻomai ke u kiʻi ʻalu atu ki ʻolunga ka ke. Ko ʻeku natula ia naʻa ku pehē pē kia Fine. Naʻe ʻikai saiʻia ʻa Fine ia he fakalongolongo, he ko e tama fakalongolongo. Naʻe fiemaʻu pē ʻe Fine au, ʻeku ʻasi atu ke u ʻalu atu ki katuni, koniseti, ke fiefia ai ʻa Fine. Pea ko ia he ʻaho ni, ko ʻetau koniseti fakaʻosi eni mo kimoutolu, fānau ʻa Fine, ka mou toe fiemaʻu ke koniseti ko e totongi ia. Ngata pē koniseti ʻa e totongi ia ko ia ʻa Fine mo Leonati. Pea kapau te mou toe fiemaʻu moutolu ke koniseti, Haʻu ʻa e kiʻi green basket mo e kiʻi sio, kae toki hoko atu ʻetau koniseti. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu fānau, ʻi he ngāue lelei kuo tau fai he ʻaho ni, ʻo hono fakaʻekeʻeka ʻetau faʻē, mo ʻetau tamai. ʻOku ou fakatauange pē, ʻe hoko e ngaahi lea mālie mo e ngaahi folofola kuo tuku mai ʻe he kau faifekau ke tau ako mei ai. Sio kiate au, ngaahi ʻaho ko ē, ʻilo fanga tuofefine mo fanga tokoua, ʻikai pē ke u teitei hēkesi mai au. Mahalo ʻe ʻutu ko e meʻa ia, ʻoku ou mate au hala loa kau ē. Pea ʻaho ni fakafiefia, mo sio mai ʻoku ou hēkesi, tau fetaulaki lelei, pea ko ia ʻoku ou kole atu, tama ʻoku kei pehepehē, tuku ā ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻana, ko e taʻeʻaonga ʻataʻatā pē. Mou hangē ko au he taimi ni, ʻofa hangē ko e lau ko e faifekau. ʻIkai ko e ʻofa, meʻa ka ko e ʻofa, ko e tama ʻi tapu. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, ko e kiʻi lea fakamālō pē ʻoku fai, mou fakamolemoleʻi ange. Kapau ʻoku ʻi ai ha lea ʻe taʻefeʻunga, pe ʻikai feʻunga mo hoʻomou fakakaukau. Ka ʻoku ou tui pē ʻe ʻaonga lahi eni ki heʻetau kiʻi faifekau fakafāmili, ko e meʻa pē ka hoko fanafana māpesi. Te ke ʻalu koe ki ʻolunga kae nofo faifekau. Levaleva e lea kae fai. Ka tātara. ʻEsi fakaʻatā, ʻi faifekau ki hono ʻatā. Kae lava fakakakato atu e fatongia ʻo e efiafi ni. Tuku pē toenga ia ko ē ʻoku sai pē ia. Kole ke fakamolemole ʻo faifekau, mau maau atu. Fakatulou atu. Fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo fai hono ʻafaki atu mei muʻa ni. Tā mo au ke fai atu ha fakafofonga ʻa e faifekau maʻa e siasi. Fakamālō kimuʻa ke fai haʻatau lotu fakaʻosi. Mālō lahi atu ki he fānau. Mālō ki he fahu, ki he ʻomai ʻulumotuʻa mo e fāmili hono kātoa ʻi he faingamālie kuo mau maʻu ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he feohiʻanga fakamāvae pea mo e tamai ʻofa ko eni. Fofonga atu e siasi ʻa e talamonū ʻi he fānau, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻulumotuʻa. Fakatauange ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he fakatauʻau ʻoku tau fai he māmani ko eni. ʻO hanga atu ka ʻa pehē ni pē, moʻoni pē lau, ko e ko hotau ʻapi eni. ʻO nofo tutu pē. ʻIkai ke tuku e māvae. Ko e fakakātoa ʻoku fakamālō atu ʻi he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili, ʻi he faingamālie kuo mau maʻu he siasi, maʻa e faifekau, mautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he feohiʻanga fakalaumālie ʻoku tau ʻinasi ai he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa mei ai. Fakatauange pē ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Tangata ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku kakato ai ʻa e nāunau kotoa pē, kotoa pē hoʻo fakatupu. Ko koe ʻa e ʻOtua, ka faifai ange kuo mau hanga ʻo tuku koe, ʻikai toe ʻi ai ha ʻOtua he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ngata pē he ʻOtua ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi ai he houa ko eni. ʻOku fakamālō atu ʻOtua, mau fakafoki atu e lāngilangi mo e ngeia ki he ʻAfiona. Ko koe pē ʻoku ʻaʻau e meʻa kotoa pē. Fakamālō atu ʻOtua hoʻo fai tuʻutuʻuni ke hoko mai ʻa Fine ki he māmani ko eni. Fakamālō atu hoʻo fai tuʻutuʻuni ke ne mau hoa, pea ne mau fāmili. Mau fakamālō atu he kiʻi taimi te mau maʻu ʻinasi ke mau feohi ai pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakafoki atu e lāngilangi mo e kolōlia ki he ʻAfiona ʻOtua. Mau kole mavahe he efiafi ni hoʻo fakanonga mo fakafiemālie ke ne kei kau ai pē ʻi he fānau, maʻa e ʻulumotuʻa pea mo e fahu pea mo e fāmili ʻi he toengaʻanga e fonongaʻanga ko eni. ʻOfa atu ʻOtua ke mau mātuku mei heni. Mālō ʻOtua ke ʻave lelei kimautolu ki he ngaahi feituʻu naʻa mau haʻu mei ai. Mālō foki e meʻatokoni kuo fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Maʻu ai e mālohi ke hokohoko atu e fua homau ngaahi fatongia ki he ʻAfiona. Fakamolemole ʻOtua kae ʻoua te ke mamaʻo meiate kimautolu. Mau fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai haʻamau lea, homau fakakaukau naʻe tō ki tuʻa, pea fakatupu houhau ai ki loto tatau. Kole pē ho Laumālie ʻOtua ke ne kei fakamalumalu pē kimautolu. Tokoni mai ʻa ʻOtua pea tau kau mai ʻAfiona. ʻOku kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOtua fiha ko ia, lotu mautolu ka ke ʻalu ko tata mai keke. Mālō ʻaupito fakalavalava e toe ko eni. Tau. Ko eni ko tau ikuna e ʻaho ni. Siʻi fakaʻatā atu ʻa siʻi kau tangataʻeiki ke nau ō mālōlō. Kai pē ke maʻu, kai pē ke maʻu. ʻOi, sea.